The date is January 22nd, 1998. Survivor, Kalman Shlomovich. Interviewer, Naomi Rappaport. City, Brooklyn, State, New York. Country, USA. Language, Yiddish. My name is Naomi Rappaport, N-A-O-M-I, R-A-P-P-A-P-O-R-T, and today is January 22nd, 1998. I am conducting an interview with Mr. Kalman Shlomovich in Brooklyn, New York, USA. גוט מאָרגן, Mister Shlomovich. אַ שיינעם דאַנק, וואָס איר האָט אונדז אײַנגעלאַדן צו אײַך אין הויז און דערציילט אונדז אײַער געשיכטע. מיר ווילן אָנהייבן מיט אײַער נאָמען. מײַן נאָמען איז קלמן שלאָמאָוויטש. און ווי אַזוי לייגט איר דאָס אויס? קלמן, K-A-L-M-A-N. שלאָמאָוויטש, S-H-L-O-M-O-V-I-C-H. און ווען איר זײַנט געבוירן געוואָרן, איז דאָס געווען אײַער נאָמען? יע. איר האָט אַנדערע נעמען? No. איר האָט אידישע נעמען וואָס זײַנען אַנדערש? יאָ, מײַן אידישער נאָמען איז שלמה קלמן שלאָמאָוויטש. ווי אַזוי לייגט איר אויס שלמה? שין למד היי מם היי. און ווען זײַנט איר געבאָרן געוואָרן? איך בין געבאָרן אויגוסט דעם זיבעטן, 1926. און ווי אַלט זײַנט איר? איך בין אַלט 71 יאָר. און אין וועלכע שטאָט זײַנט איר געבאָרן געוואָרן? איך בין געבאָרן נישט אין אַ שטאָט, אין אַ דאָרף, קאָלאָטשאַווע, וואָלאָווער געגנט. ווי אַזוי לייגט איר אויס קאָלאָטשאַווע? קאָלאָטשאַווע איז K-O-L-O-C-S-V-A. און אין וועלכן לאַנד איז קאָלאָטשאַווע געווען? קאָלאָטשאַווע איז געוועזן אין טשעכאָסלאָוואַקיע. Okay, אַ דאַנק. אײַערע עלטערן, פֿון וואַנען קומען אײַערע עלטערן? מײַן טאַטע קומט פֿון טשומאַליעווע, טעטשער געגנט. אין וועלכן לאַנד? אין טשעכאָסלאָוואַקיע. ווען ער איז געבאָרן געוואָרן איז דאָס געווען טשעכאָסלאָוואַקיע? ווען ער איז געבאָרן איז עס געווען אויסטראָ-ווענגריע. און ווי אַזוי האָט געהייסן אײַער טאַטע? מײַן טאַטע האָט געהייסן בערל שלאָמאָוויטש. און אײַער מאַמע? מײַן מאַמע איז געבאָרן אין סינעווער, וואָלאָווער געגנט. זי איז געהייסן גיטל שלאָמאָוויטש, סאָלאָמאָן. דאָס איז געווען איר מיידל-שול-נאָמען? יאָ, מיידל-שול. שלאָמאָוויטש איז איר נאָמען. פֿון וואַנען זײַנען אײַערע באָבע-זיידע געקומען? מײַן באָבע, דעם טאַטנס, די זענען געוואוינט אין טשומאַליעוו, אי דער באָבע אי דער זיידע. דער זיידע קלמן און דעם באָבע איידל. און אײַער מוטערס עלטערן? און די מוטער איז געווען אין סינעווער. אין סינעווער. און ווי אַזוי האָבן זיי געהייסן? געהייסן, דער טאַטע האָט געהייסן, דער זיידע האָט געהייסן חיים בער, און די מאַמע האָט געהייסן העניע, די מאַמעס מאַמע, די באָבע. און דער לעצטער נאָמען איז געווען? געווען סאָלאָמאָן. סאָלאָמאָן. האָט איר געקענט אײַערע באָבע-זיידע? No. איך הייס נאָך מײַן זיידן. אײַער טאַטנס טאַטע. מײַן טאַטנס טאַטן, יאָ. און איר האָט נישט געקענט? איך האָב נישט געקענט. אַלע פֿיר? No. וווּ האָט איר געוואוינט? אין וואָס פֿאַר אַ היים האָט איר געוואוינט? איך האָב געוואוינט אין קאָלאָטשאַווע, אין וואָלאָווער געגנט. ס'איז געוועזן אַ שיין גרויס הויז. אונז האָמיר געהאַט דאָרט אין הויז האָמיר געהאַט אַ, וואָס די טשעכן האָבן אויסגערופן אָבכאָד סמישעני זבאָזשים, אַ store וואָס האָט געהאַט אַלעס אין צוזאַמען. ווידער האָמיר געהאַט אַ, האָמיר געהאַט אַ דאס אַ, וואס מען פארקויפט ברויפן, וויין, אזא דאס האמיר געהאט, אחוץ האמיר געהאט א תבואה לאגער, און דערצו האמיר געהאט אין א טשעכישע school האמיר געהאט אין אונזער. הויז, אין א גרויס הויז. פארוואס איז די סקול געווען ביי אייך אין הויז? עס איז געוועזן נאר אין די סקול זענען געגאנגען נאר אידישע קינדער, און עס איז געוועזן א טשעכישע סקול, די אנדערע קינדער זענען געגאנגען אין די רוסישע שול, אוקראיניש רוסיש, און אונז זעמער געגאנגען אין די טשעכישע שול. אבער פארוואס האט מען עס געמאכט אין אייער הויז? מען האט עס געדינגען ביי אונז. ווי גרויס איז אייער הויז געווען? איך קען אייך נישט זאגן פונקטליך, נאר עס איז געווען א גרויס הויז, אלעס געהאט, דאס, אונז זעמיר געוואוינט צוזאמען מיט אזויפיל קינדער, זיבן קינדער, טאטע מאמע, און ס'איז א גרויס הויז געוועזן, דאס איז געווען דער סטאר מיט א ווערטסהויז וואס מען האט געטרינקען, א תבואה לאגער, אלעס איז געוועזן אין דעם הויז. וויפיל צימערן אן ערך? דעם צימער, דאס איז געווען א 12 צימערן. וואס, פון וואס האט אייער טאטע פארדינט א לעבן, געמאכט א לעבן? מיין טאטע איז געוועזן אין אמעריקע. אין דער צייט פון דער ערשטער וועלט מלחמה איז ער געוועזן אין אמעריקע ביי זיין שוועסטער רייזע און ברודער יאסל. און דארט איז ער געוועזן די צייט פון די מלחמה, און ער ווען ער איז אהיים געקומען האט ער געברענגט אביסל געלט און ער האט געקויפט דאס אלע זאכן, האט ער געקויפט דאס הויז, ער געקויפט א האלבע מיל, ער האט געקויפט א פאלאנינע. וואס איז א פאלאנינע? א פאלאנינע ווי מען פלעגט אויף זומער ארויספירן די שאף און די בהמות פאשען, איז האט מען געקויפט די דאלינעס. דאס איז אלס געהערט צו אונז, און האבן געהאט א סטאר, און פון דעם האבן מיר געהאט פרנסה. האט מען, זענט איר געווען א רייכע משפחה? אונז זעמיר נישט געוועזן פון די רייכסטע, נאר אונז זעמיר געוועזן די א מיטל גארטונג דאס, אונז האמיר געהאט געלויבט צו גאט פון אלעמען אלעס גוטס. איר האט געזאגט אז איר האט געהאט, איר זענט געווען א גרויסע משפחה, וויפיל ברידער און שוועסטער האט איר געהאט? איך האב געהאט איין ברודער און זעקס שוועסטער, און פינף שוועסטערס. זייערע נעמען, פארן רעקארד קענען מיר האבן די נעמען? יא, די עלטסטע שוועסטער האט געהייסן חי שרה, דער ברודער האט געהייסן שלום, די אנדערע שוועסטער האט געהייסן העניע. די דריטע שוועסטער האט געהייסן איידל, פייגע און אסתר. און איר זענט געווען וועלכע? איך בין געוועזן נאך פייגען. ווי איז געווען א שול אין קאלאטשאווע? יא, ס'איז געוועזן א שול ביי אונז אין אונזער הויז איז געוועזן די שול, איז וואס מיר זעמיר געגאנגען אין שול א האלבן טאג און א האלבן טאג זעמיר געגאנגען אין חדר ווי מ'האט געלערנט. ווי גרויס איז קאלאטשאווע? ס'איז נישט א גרויסע דארף, אבער עס האט געוואוינט דארט אקעגן 60 אידישע פאמיליעס. און וויפיל נישט קיין אידישע פאמיליעס? און זעקס 7000. און ווער האט אנגעפירט מיט די קהילה? די קהילה האט געהערט צו וואלאווער רבי אהרן טייטלבוים, רבי אהרן טייטלבוים, אהין האבן אונז געהערט פון דארט, ער געווען אונזער רבי, ער פלעגט קומען צוויי דריי מאל אין יאר, ער פלעג אונז באשטעלן באזארגן מיט מצות, מיט כשר פלייש, אזוי וואס די אלעס איז געגאנגען דורך זיין מיט זיין נאמען. מיט זיין נאמען? וואס מיינט דאס מיט זיין נאמען? עס האט נישט געקענט אריינברענגען פון אנדערע דערפער, פון אנדערע געגנטן האט מען נישט געטארט אריינברענגען קיין פלייש, נאר די פלייש האקערס וועלכע ער האט ערלויבט וואס זיי קענען וואס זענען גלאט כשר. דאס געווען א הכשר? א הכשר פון פון אים, פון אהרן טייטלבוים. און. וואס איז געווען זיין, ער איז געווען אן ארטאדאקסישער, א חסידישער אדער א מתנגדישער? נאר ער איז געוועזן א ארטאדאקסישער חסידישער איד. ער האט געהאט, איז געווען א שטיבל אין. ער האט געהאט א גרויסן הויף, ער האט געהאט א ישיבה דארט אויכעט. אין קאלע. אין וואלאווע. אין וואלאווע. יא. און אייער טאטע ווי אזוי איז ער געווען אנגעטון? מיין טאטע, איך קען זעהן אויף דער בילד איז ער געווען אנגעטון עלעגאנט, ער איז געוועזן א עלעגאנטער מענטש, א שיינער מענטש, א וואוילער מענטש, נאר איך קען אים נאר פון דער בילד אויס. אין די בילדער איז ער אנגעטון אמעריקאניש אדער חסידיש? נא, ער איז נישט געווען קיין חסידישער, ער איז געוועזן א מאדערענער מענטש. און די מאמע? די מאמע איז שוין געוועזן, מאמע איז געגאנגען אין א שייטל, געווען אפגעשוירן גענצליך, זי איז געוועזן טראדיציאן חסידיש. און די קינדער? איר אלס קינד? אלע קינדער זענען געוועזן אזוי געפירט זיך, נישט קיין אויסגעלאסענטע אנגעטועכץ, א געהעריג שיין אנגעטון געוועזן. איז זענט איר געווען אנגעטון חסידיש? נא, אונז זעמער נישט קיינמאל נישט געווען אנגעטון חסידיש. געדענקט איר אייער לעבן אלס א קינד וואס איז אויפגעבראכט אן א טאטן, אלס א יתום? איך געדענק ס'איז געווען זייער שווער אן א טאטן צו וואקסן, די מאמע האט זייער שווער געארבעט, זי האט געהאט אזויפיל ארבעט, ביזנעס, וואס זי האט נישט געקענט אליין דאס פירן דאס, סאו די שוועסטער מיטן ברודער האבן איר צוגעהאלפן ווען זיי זענען גרעסער געוועזן שוין, דער טאטע איז אפגעשטארבן אין 1930 און די מאמע איז געבליבן אליין, אבער מיר האבן געהאט געלויבט צו גאט פון אלעם גוטן, ס'האט אונז נישט געפעלט גארנישט. די מאמע, מיין מאמע זאל זיין אין ליכטיגן גן עדן, האט געטון אסאך און געגעבן פונעם סטאר פאר מענטשן אויף שבת זאלן האבן חלות און אלע זאכן מיט שמן מיט וואס וואס מ'האט געהאט אין סטאר אז מענטשן זאלן נישט בלייבן אויף שבת אן דעם. איך געדענק ווען מענטשן פלעגן שטיין און ווארטן וועלכע זיי האבן נישט געהאט קיין געלט אז די מאמע זאל זיי געבן. און זאל איינשרייבן אין בוך אריין, און אזוי האט מען, אזוי איז עס פארבליבן אין די ביכער. האט עמיצער אנדערש געוואוינט מיט אייך אין דעם גרויסן הויז? נאר אונז אליין האבן געוואוינט, אונזער משפחה. ווער האט געקאכט? ווער האט געקאכט? די מאמע האט געקאכט, זי איז אויפגעשטאנען גאנץ פרי, און זי האט געבאקן און געקאכט, און נאכדעם האט זי אויפגעמאכט דעם, שוין שפעטער האט מען אויפגעמאכט דעם סטאר, און זי איז געוועזן מיט די טאכטער, מיט אונזער שוועסטער איז זי געוועזן אין סטאר. עמיצער האט איר געהאלפן אין הויז? יא, זי פלעג האבן אלץ ארויסהילף, אויף די, זי איבערהויפט געהאט א גארטן, געדארפט באארבעטן די וואס אלץ גענומען. די מענטשן וואס זענען שולדיג געוועזן און זענען געקומען העלפן אפארבעטן, אזוי איז געוועזן מיט האלץ, מענטשן וועלכע זיי האבן נישט געקענט באצאלן האבן געברענגט, האבן געהאט די פערד און וואגן און זיי האבן געברענגט האלץ אויפן ווינטער, איין האבן געזעגט, אזוי ווי עס איז געוועזן הילף אויכעט. ווער האט אנגעפירט מיט די רעליגיעזע זאכן אין הויז? ווער האט געמאכט שבת? איך געדענק נישט דעם טאטן, אבער די מאמע האט געפירט אלע, זי האט געמאכט, געקאכט אויף שבת, געמאכט טשולענט אויף שבת, אנגעריקט דעם אין אויוון אריין, און נישט נאר פאר איר, די שכנים פלעגן אויך ברענגען, אזוי וואס מ'פלעג העלפן אריינלייגן און ארויסנעמען שבת, וואס איז געוועזן אנגעפארט אויף שבת. חלות האט זי געבאקט אליין, נישט נאר חלות האט זי געבאקט, זי האט געבאקן געבאכצן, כ'מיין ס'זאל זיין אויף צו. ווער האט געמאכט קידוש? קידוש האט געמאכט מיין ברודער, און נאכדעם האט געוואוינט ביי אונז א שטיקל צייט דער שוואגער, ווען מיין שוועסטער האט חתונה געהאט האט דער שוואגער געמאכט קידוש. ווער האט אנגעפירט מיט יום טובים? יום טובים איז געגאנגען, איז געוועזן אין שול ביי אונז געוועזן א אויב מען פלעגט דינגען א פיינעם בעל תפילה, מ'האט געהאט א מקווה טאקע נעקסט טו אוער האוז נישט ווייט, און מ'איז געגאנגען אין שול, מיין מאמע איז געגאנגען אין שול יעדן שבת, אזוי זעמער אונז אלע געגאנגען, די מיידלעך זענען נישט געגאנגען אבער די יונגלעך זענען געגאנגען יעדן שבת אין שול אריין. וואס איז פאר אייך פערזענליך געווען דער בעסטער יום טוב? דער בעסטער יום טוב, ווי געווענטליך איז דאך געוועזן, האט מען געהאלטן פורים, איז מ'איז ארום געגאנגען, איז געווען פרייליך, אבער קיין גרויסע דאס האבן אונז נישט געהאט, ווייל מיין מאמע האט נישט געוואלט אונז זאל מיר ארום גיין בעטנדיג ביי קיינעם נישט. איי זי האט זיך געפרייט מענטשן קומען צו איר און זי קען געבן און זי קען ארויסהעלפן פאר מענטשן, און דאס איז געוועזן דער גרעסטער פרייד פאר איר און פאר אונז אלע אז מען קען ארויסהעלפן פאר מענטשן. געדענקט איר ווי אזוי מען האט געפראוועט אייער בר מצוה? איך געדענק איך האב געלערנט דעמאלטס אין דראהיב אין דער ישיבה, איך בין געקומען אהיים, איז געקומען אהיים מיט מיר דער רבי אויכעט, און מען האט געמאכט א בר מצוה, איך האב געהאט מפטיר געזאגט, און נאכדעם איז געקומען די מאמע האט געמאכט א גרויסן קידוש, אבער אין הויז, נישט געוועזן נישט אין קיין זאל, געוועזן, די מאמע האט אנגעבאקן אסאך קיגלען מיט ביר, און דאס איז געוועזן גאנץ קהל וויפיל איך ווייס זענען אריינגעקומען און מען האט געגעסן און געטרינקען, און דאס איז געוועזן דער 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 גאנצער בר מצוה. און אייער שוועסטער'ס חתונה, איר האט געזאגט אייער שוועסטער האט חתונה געהאט, געדענקט איר די חתונה? יא, איך געדענק די חתונה. ווי אזוי האט מען דאס געמאכט? ס'איז געוועזן, די חתונה איז געוועזן, זייער א פיינעם בחור האט זי גענומען, איינער יואל זעליקאוויטש, דער יואל האט נאך היינט לעבן נאך זיינע צוויי ברידערס שלום און מענדל, די שוועסטער איז נעבעך געשטארבן דאס פאריגע מאל, און דער אנדערער ברודער וואלף איז אויכעט שוין נישטא, אבער ער איז געוועזן ער איז געוועזן א ישיבה בחור, און ער האט געווען זייער א פיינער, די מאמע האט אים זייער ליב געהאט, זי פלעג אים לויפן אקעגן, און ווען ער איז געגאנגען אין דער מקווה פלעג די מאמע שיקן שנעל דעם טראג פאר יואל'ן די א האנטוך אין דער מקווה אריין, און אנגעפארט אים א קאפי ער זאל קומען, ער זאל ווען ער איז אריינגעקומען, ער איז נישט דורכגעגאנגען אונזער הויז ווייל ער האט געמוזט דורכגיין אין שול אריין לעבן אונז און צוריק געגאנגען, ער איז נישט דורכגעגאנגען ער זאל נישט קומען זאגן שוויגער גוט שבת. ווי אזוי איז געווען אייער באציאונג צו אים און צווישן אייך? אונז האבן אים זייער ליב געהאט, אזוי ווי אן עכטן ברודער. ער איז געוועזן פיין, די מאמע האט זיך אויף אים פארלאזט, ער פלעג העלפן ברענגען סחורות, ער האט געהאט פאר זיך אין סטאר אריין, ווייל ער האט אויך געהאט א סטאר, אן עקסטערן, און ער פלעג פאר אונז ברענגען אויכעט, אזוי איז די מאמע איז געווען גרינגער, זי האט נישט געברויכט פארן נאך קיין סחורות, ער האט געהאנדלט די ביידע זאכן. האט ווער האט געוואוינט לעבן אייך? האט איר געהאט אידן לעבן אייך וואס האבן געוואוינט לעבן אייך? יא, מ'האט געהאט אסאך אידן, רינגס און ארום איז געוועזן אידן, איינער. און וואס איז געווען די באציאונג צווישן אייער משפחה און די און די ניט אידן, די גוים? אונז האמיר געהאט, מיין מאמע האט געהאט זייער גוטע באציאונגען, און יעדער. געשוינט די מאמען, ווייל זי איז געווען אן אלמנה, זי האט געארבעט זייער אסאך. אפשר האט איר געהערט אז ס'איז געוועזן אין קאליטשאווע איז געוועזן די רויבערס וואס זיי פלעגן באנעמען געוועזן סוהייס, און ער פלעג אריינקומען און ער זאגט, גיטל, דו האסט דאך נישט פארטן גארנישט פון דיר וועט קיינער דיר גארנישט נישט טון, אונז ווייסט מען אז דו ביסט אן אלמנה און דיר וועט קיינער פון דיר נישט נעמען גארנישט, און אזוי איז געוועזן, ער פלעג אריינקומען. וואס געווען זיין נאמען נאכאמאל? סוהיי. ווי אזוי לייגט איר דאס אויס? עס. יו. עיטש. איי. נישט איי. עי. און א וויי. און ער איז געווען ניט קיין, ער איז ניט געווען קיין איד. ער איז נישט געווען קיין איד, ער איז געוועזן א, מען האט אים גערופן אלס א רויבער. א ראבער. א ראבער. ער פלעגט בארויבן מענטשן, ער האט געזוכט, אבער פאר דער מאמען איז ער אריינגעקומען, ער פלעגט זיצן ביים טיש און טרינקען א ביר, עס פלעגן זיצן ביי אונז די פינאנצן, פלעג ער איבערלאזן א צעטל אז דא האט געטרינקען סוהיי מיט אייך, און זיי פלעגן טרעפן און דעם זיי זיך כאפן אז דאס אז ער איז געוועזן דארט, ער פלעגט זיך איבערטון פארשידן, אזוי וואס די מאמע האט נישט געפארטן זיך. האט זי געהאט פריינט, נישט קיין אידישע פריינט אין געגנט? מ'האט געהאט די שכנים האבן מיר געהאט, געהאט מערערע פריינט, די שכנים זענען געוועזן אלעס פון אונז גוט. זיין, איז זי געגאנגען צו זיי אויך? זי האט נישט געהאט קיין צייט צו גיין צו זיי, אבער זי האט געהאט ארבייטער וועלכע זיי פלעגן אריינפירן, פלעגן מיר באקומען די טענגערע, איר ווייסט וואס הייסט טענגערע? דאס איז אויף ביי אונז האבן זיי גענוצט די מענטשן, מ'האט געמאכט טאקאן דערפון, מאמאליגע. קארן. קארן. סאו פלעג עס קומען אויף בישטענע, און מ'פלעג נעמען, פלעג מען נעמען צעהן וועגן, און צווישן דעם פלעג מען נעמען די גוי'אישע וועגן אויכעט, און מ'פלעג אריינפירן דאס צוזאמען, פלעגט קומען וואגאנען. א וואגאן אויף איינמאל און מען פלעגט עס אריינפירן און ארויסגיסן אויף דער בריק און אזוי האט מען עס פארקויפט. האט איר געהאט גויאישע פריינט פערזענליך? איך האב נישט צייט געהאט צו דאס אבער איך האב געהאט יא יא יא. האסט געשפילט מיט די קינדער? כ'האב געשפילט זיך מיט די קינדער יא. איז דא וואס פאר באציאונג האט איר געהאט מיט די קינדער? אזוי ווי קינדער זיי אקעגן, ווייל אונז זעמיר געוועזן אזוי ווי אונז האמיר געוואוינט איז האמיר געהאט די טשעכישע שול און אקעגן אונז גראד אקעגן אונז איז געוועזן די רוסישע שול פלעגן מיר ארויס קומען צוזאמען פלעגן מיר שפילן זיך צוזאמען ס'איז נישט געווען קיין אנטיסעמיטיזם אין דער צייט איז נישט געוועזן. וואס פאר א שפילן, מיט וואס האט איר זיך געשפילט און וואס פאר א שפילעריי? אונז האמיר געוואוינט אויף א פלאץ ווי עס האט זיך געלאזט אראפ אזוי א בארג אראפ. ווינטער איז מען געפארן מיט שליטעלעך מיט שניי, מען האט געמאכט דאס. זומער איז געוועזן ביי אונז נישט ווייט אדעס, פלעגן מיר זיך גיין שווימען אין דער צייט ווען ס'איז געוועזן אף, ווען ס'איז נישט געוועזן די שול, אבער ס'איז דאס געווען קיין דער חדר נישט געוועזן, סאו פלעגן מיר גיין צוזאמען מיט די גוי'אישע צוזאמען. האט איר געהאט אינצידענטן פון אנטיסעמיטיזם, פערזענליכע אינצידענטן אלס קינד? אלס קינד געדענק איך נישט אז איך זאל מ'זאל אין דער צייט נישט. נאו. ווי לאנג זענט איר געבליבן אין דעם אין דעם סקול, אין דעם טשעכישן סקול וואס איז געווען ביי אייך אין הויז? איך בין געבליבן אין די סקול ווען די טשעכן זענען אוועקגעגאנגען. די טשעכן זענען ארויסגעגאנגען אין אכט און דרייסיגער יאר, האט מען געקלאוזט די סקול. און. ווי אלט זענט איר דאן געווען? ווי אלט איך בין געווען ביי דעם? דאס איז אין אכט און דרייסיגער, דאס איז געוועזן 12 יאר. און וואס וואו האט איר זיך געלערנט נאכדעם? איך בין נאכדעם געגאנגען אין די ישיבה, און דארט. נאכדעם האב איך נאך געלערנט מיך אין די רוסישע שול. וואו איז געווען די ישיבה? איך בין געגאנגען אין דראהיוו, וואלאווער געגנט. און ווי ווייט? אין חוסטער געגנט, דראהיוו. ווי ווייט איז דאס געווען פון היינט? 30 קילאמעטער פון אונז. און וואו האט איר געוואוינט? מיין מאמע האט געדינגען א צימער וואו מ'האט געוואוינט. ווער איז געפארן מיט אייך אין ישיבה? ווער איז געפארן? קיינער מיט מיר נישט געפארן. איר האט געוואוינט אליין? נא, איך האב געוואוינט מיט איינעם יאסל וואלף, ער וואוינט היינט אין לאס אנדזשעלעס. און וואו האט איר געגעסן? ווי אזוי האט איר געלעבט? ס'איז געוועזן א מענזע וועלכע מ'האט געקאכט פאר די בחורים און דארט האט מען געגעסן. און ווי לאנג זענט איר דארטן געווען? כ'בין דארט געוועזן איך ווייס א צוויי יאר. און אין די זעלבע צייט זענט איר געגאנגען אין א רוסישער סקול? יא, מען איז געגאנגען, נאר דערנאכדעם בין איך געגאנגען אין רוסישע שול. און וואו איז די רוסישע שול געווען? אין קאליטשאווע. איר זענט צוריק געפארן קיין קאליטשאווע? יא. ווען אין 1938, וואס האט איר געוואוסט וועגן נאצי און היטלער, די דייטשן? איך האב אזויפיל געוואוסט, ווען די טשעכן זענען אוועקגעגאנגען האט זיך ביי אונז געמאכט איז געוועזן א מ'האט נישט געוואוסט ווער ס'קומט אריין, צו קומען די אונגארן צו ס'קומען די דייטשן, מענטשן האבן נישט געוואוסט וואס צו ווארטן וואס דאס, איינמאל איז אריינגעקומען די אונגארן, אונז האמיר געמיינט די מאמע זאגט ס'איז נישט קיין פעלער, אונז האמיר געוואוינט ביי די אונגארן, ביי די אונגארן, זיי זענען פיינע מענטשן, ס'איז נישט געפערליך. ס'האט זיך ארויסגעלאזט אז ס'איז נישט די אונגארן וואס זענען געוועזן דעמאלטס, ס'איז נישט די זשאנדארן וועלכע זענען געוועזן בעפאר, די זענען שוין געוועזן אנדערע מענטשן, זיי זענען געוועזן שוין האס אקעגן די אידן, און עס האט נישט געדויערט א לאנגע צייט און זיי האבן געקלאוזט אונזער סטאר, מ'האט עס געמוזט איבערגעבן פאר א נישט איד, און מ'האט אפגעשפארט אזוי וואס נישט ליגעל האמער געהאט דאס ווערצלס, מענטשן האבן געוואוסט אז דאס מ'פלעגט אריינקומען, און מ'האט געוועזן ברויפן, ס'איז געוועזן ביר, איז געוועזן אבער פארמאכטע טיר, נישט קיין אפענע טיר. מיר גייען איצט בייטן דעם טעיפ. טעיפ נאמבער טו, אינטערוויו וויט מיסטער קלמן שלאמאוויטש. האט איר געוואוסט וואס עס גייט אן אין דייטשלאנד מיט די אידן אין 1938? מ'האמיר געוויסט נאר זייער ווייניג, זייער ווייניג האמיר געהאט ביי דעם, האמיר נישט געהאט קיין קיין אידישע צייטונג איז שוין נישט געקומען און ס'איז נישט געוועזן קיין קיין טעלעפאנען און קיין טעלעוויזאר, אלע אזעלכע זאכן איז נישט געוועזן, אזוי וואס מען פלעג הערן, מענטשן האבן דערציילט אז וואס ס'טוט זיך, אבער גרונטליך האט מען נישט געוואוסט וואס ס'גייט אן, מען האט געוואוסט אז דער דייטש פארנעמט די גאנצע וועלט און אזוי. זענען דייטשישע אידן געקומען קיין קאלאטשאווע? האט איר געהאט רעפיודזשיס? נאו, אונז האבן נישט געהאט קיין רעפיודזשיס. און כ'האב אייך פארגעסן פרעגן פריער, וואס פאר א שפראך האט איר גערעדט אינדערהיים? אידיש. און אזוי ווי איר האט געוואוסט אז עס עפעס גייט אן, ווי איר האט פריער געזאגט, האט איר געטראכט וועגן אוועקפארן די משפחה? האבן מיר נישט געהאט ווי צו פארן. ווי האבן מיר געקענט פארן מיט א מיט די משפחה? ס'איז נישט געוועזן פון דארט קיין קיין דאס ווי מען קען ארויסגיין. אונזער דארף איז געוועזן ארומגעלייגט מיט גראבעכץ, איינגראבעכץ פאר די מיליטער, האבן מיר געוואוסט טאמער די רוסן קומען, האבן זיי געמאכט אזוי אזוי וואס מען האט נישט געקענט ארומגיין קוקנדיג און דאס, און מען האט געמוזט זיצן איבערהויפט א איד. האט נישט האט נישט געלאזט פארן אויפן אווטאבוס שוין, מ'האט נישט געלאזט, ער האט געמוזט, די לעצטע צייט האט מען געמוזט טראגן דעם געלן מגן דוד, אזוי וואס אז מ'האט געוואלט אריינפארן האט מען זיך געמוזט אויסטון האלטן פאר נישט קיין איד און אזוי איז מען געקענט דורככאפן בזכות ווי איך פלעג פארן און ברענגען אביסל ברויפן עס זאל זיין צו פארקויפן מ'זאל קענען לעבן, ווייל פון גרייטן צו לעבן ווייסט איר דאס איז נישט א לייכטע זאך. זענט איר געבליבן לעבן אין אייער הויז אין די גרויסע הויז די גאנצע צייט? ליידער נישט. מיר זענען אריין ווען די אונגערן זענען געקומען און מען האט געמאכט די בונקערס האבן זיי גערופן אזעלכע וואס מען האט ווי זיי פלעגן באהאלטן זיך מיליטערישע האט מען געגאנגען און מען האט צו אונז אריין געלייגט אן אפיציר מיט א ווייב אין איין אין איין גרעסטן צימער און דארט האבן זיי געוואוינט מיט די מעבל און מיט אונזער און מיט אלעמען. דערנאכדעם זענען זיי פון דארט ארויסגעגאנגען, האבן זיי מיטגענומען אלעס וואס איז געוועזן אינעווייניג, אונזערע מעבלען, אלעס האבן זיי גענומען. מען האט געמיינט אז דאס איז דאס ארגסטע. נאכדעם האט זיך געוויזן אז ס'איז נאכנישט, דאס איז נאכנישט דאס ארגסטע. אונז האמיר געהאט אויף דער הויף האמיר געהאט אזא זומער קאך מיט אן אויוון ווי מען האט געבאקן ברויט און געבאקן חלות. און מ'האט אונז ארויסגעטריבן פון אונזער הויז, מ'האט אונז געלאזט דעם בוידעם פונעם הויז און אין דער זומער קאך אריין. וועלכן יאר, וועגן וועלכן יאר רעדט איר? איך רעד פון יאר איז געוועזן 43, 44. אבער צווישן 1938 און ווען זענען די אונגארן אריין צו אייך? אין 38. און ווען האט זיך די לאגע געביטן? ווי אזוי האט זיך די לאגע געביטן? די לאגע האט זיך זייער גיך געביטן, וויבאלד ווען מ'האט צוגענומען די די געשפארט די אידישע געוועלבער אלע און וואס זענען געוועזן ביי אונז אין דארף, און מ'האט אלע אפגעשפארט די טיר וואס וועגן ווערצהויז, האט מען געזוכט פרנסה וואס מ'האט געקענט. און האבן שוין נישט געהאט דעם תבואה לאגער. די מענטשן וועלכע זיי האבן אונז געפירט אין געטא אריין, האט זיך אנגערופן, איך גיי דאס נישט פארגעסן, דער באק מוטער האט געזאגט אזוי, כאטשיג איינמאל פיר איך אייך אומזיסט. האט אונז געפירט וואס האט אים געגעבן פרנסה אלע יארן, אונז האט מיר גענומען אונז האט ער געפירט, די מאמע האט זיך אויפגעזעצט, אונז זעמיר געגאנגען צופיס ביז סוקערניץ. דאס איז געווען אין ניינצן ווען? 44. 44, אבער צווישן דער צייט ווי אזוי האט איר זיך איינגעלעבט מיט די אונגארן? אונז האמיר נישט געהאט סאך צו טון מיט דעם, אונז האמיר נישט געהאט קיין, אונז האמיר געהאט אין הויז האמיר געהאט בעפאר איינוואוינער האמיר גענומען, געוועזן איינער בורש וואסיל, געוועזן א לערער, געווען זייער א פיינער מענטש, זיין א ברודער, ער פלעג אונז ארויסהעלפן געבן אזעלכע טאלאנען טיקעטס מען זאל קענען קויפן זיך עסן, צוקער, דאס וואס ער האט געארבעט אין א אפיס, אזוי וואס ער האט אונז ארויסגעהאלפן, ווייל אונז עס איז נישט געוועזן וואס מען האט געגעבן די טיקעטס איז דאך נישט געוועזן גענוג צו עסן, אבער אונז זעמיר נאך נישט אזוי געשטאנען אז אז מען זאל דאס, אבער א מענטש פארט זיך דאך אלס, מאמע האט געהאט אביסל געלט אוועקגעלייגט פאר די מיידלעך אויף נדן. מען האט אנגעהויבן צו רירן פון דעם געלט, און נאכדעם סוף כל סוף האט מען עס אוועקגעפירט אויף אוישוויץ, און מען האט עס אין די וואגאנען געברענט, מען זאל, מען האט מורא געהאט עס צוריק געבן. ווי אזוי האבן זיך אויפגעפירט אייערע שכנים ווען די אונגארן זענען אריין, און וואס איז געווען די באציאונג צווישן אייך? אונז האמיר געהאט אזא זייער א גלח וואס ער האט געוואוינט טאקע אין די צווייטע הויז איז ער געוועזן, ער האט געווען מיט אונז זייער גוט. די מאמע האט זיך מיט אים באראטן וואס צו טון. מיין ברודער איז געהאט אנטלאפן אויף רוסלאנד, דארט איז ער געוועזן. האט זי זיך געזארגט אז וואס וועט זיין, ער וועט קומען אהיים, וואס מ'וועט אוועק נעמען. איז מען געגאנגען און די מאמע האט געמאכט א קאנטראקט אז זי פארקויפט דאס גאנצע פארמעגן פאר דעם שכן שלום מיהאל. דער שכן איז געווען דער גלח? נאו, דער שכן איז נישט געווען דער גלח, האט געזאגט גיטס פאר עפעס איינעם אריבער, און דאס איז געוועזן נאך אין איין און פערציגער יאר, ווייל אין איין און פערציגער יאר איז געוועזן אז דאס מ'האט געגאנגען מ'האט צונאמגענומען אלע אידן פון אונזער פון די אלע דערפער און מ'האט זיי געלייגט אין די סקול און מ'האט זיי געוואלט אוועקפירן. וואס איז געשען? ס'איז געקומען א געזעץ אז מ'זאל ארויסלאזן וועלכע זיי האבן אונגארישע בירגעררעכט. אונזערע שריפטן זענען געוועזן אינעווייניג, סאו אונז האט מען ארויסגעלאזט און אסאך האט מען ארויסגעלאזט. איר זייט געווען אונגארישע? דאס איז דעם צייט, מ'האט געמאכט נאך אונגארישע, מ'האט נאכנישט געהאט די. אבער די שוועסטער מיט מיט אירע פאמיליע, מיטן שוואגער, אין די לעצטע מינוט ווי ס'איז שוין געוועזן דאס געזעץ אז מ'טאר נישט פירן, מ'האט זיי ארויפגעלייגט אויף לאסט אויטאס און מ'האט זיי אוועקגעפירט, אונז פונעם פון דער פונעם לאסט אויטא האב איך אראפגענומען איין מיידעלע, לאנעלע, און זי איז ביי אונז געוועזן ביז פיר און פערציגער ביז מ'האט זי אוועקגעפירט אויף אוישוויץ. זי האט מען אוועקגעפירט די שוועסטער ווי מ'האט נאכדעם געוואר געווארן אויף קאמענעץ פאדאלסק, דארט נעבעך האט מען זי אראפגעלייגט אין א געגנט מיט די קינדער און דארט זענען זיי אומגעקומען, קיינמאל האט מען נישט געהערט מער פון זיי. ווען האט איר זיך געוואר געווארן וואס איז געווען מיט זיי, וואס געשען מיט זיי? ס'איז געקומען אסאך מענטשן, וואס זענען זיך דורכגעריסן און זענען צוריק געקומען אהיים. ס'איז געקומען צו אונז אהיים א איד איינער, כ'דענק נישט פונקטליך דעם נאמען, ער איז געוועזן א שמיד, סרול דער שמיד, און דער סרול האט זיי געזען, ער האט געזאגט אז זיי קענען נישט גיין, זיי זענען צופיצלעך קליינע קינדער, איר דארפט זיי, זאגט ער, נישט ווארטן, ווייל ס'איז נישטא ווער, מיר פארשטאנען עס נישט. דעם סרול האט מען נעבעך אויכעט געהארגעט, מ'האט אים אריבערגעברענגט, דעם האט אים געטראפן, מ'האט געמאכט א, די אונגערן האבן געמאכט א ראזיע, זוכן צו ס'איז נישטא מענטשן, און ער איז געוועזן אין א שבת ביי אונז אויף שלש סעודות, און מ'האט צונאם גענומען די אלע מענטשן, מיין מאמע'ן האט מען אויך אוועק גענומען, און אלע וועלכע זיי האבן געהאט די קינדער וואס זענען אנטלאפן אויף רוסלאנד, די מומע חנה, ער נאך מערערע פרויען, א רבי איינער געווען וואס האט געלערנט מיט די קינדער, האט מען זיי אוועק געפירט אויף סאנעווער, דארט איז געוועזן די גרעניץ וועכטערס, מיין מאמע האט געזאגט זיי זענען געוועזן אין גרויס געפאר דארט, אבער זיי האט מען נישט געשלאגן, נאר זיי האבן געהערט דאס געשריי פון די מענער, דעם יודא הערשן, נישט יודא הערש, מאטיען, האט מען אזוי געשלאגן ער איז קיינמאל נישט אויפן בעט ארויסגעגאנגען ער האט געשפיגן מיט בלוט, און דאס אין דעם איד וואס איז דער ישראל מיט דעם אנדערן רבי איז געוועזן, האט זי געזען דורכן פענסטער ווי זיי שטייען אונטער דאס ס'רעגנט, און זיי וואשן זיך פונעם בלוט פון וואס דער קאפ איז געוועזן בלוטיג פון די, זיי האט מען מער קיינמאל נישט געזען, מען האט זיי ארויסגעפירט, מען האט נאכדעם געטראפן אויף דער גרעניץ, האבן זיי געשאסן און מען האט זיי דארט איבערגעלאזט. און וואו זענט איר געווען דאן? איך בין געוועזן אין קאלאטשאווע אין דער צייט. מיט אייך האט מען ניט גענומען? נאו, מיך האט מען נישט גענומען. מיך האט מען נישט גענומען. אייער מאמע איז צוריק געקומען? מיין מאמע איז צוריק געקומען. דעמאלטס איז מען געגאנגען, האט די מאמע מורא געהאט, דאס איז מען געגאנגען האט מען געמאכט א קאנטראקט מיט דעם שוליען אז מען פארקויפט אים אלעס. אזוי ארויף אויף אז אין צען יאר ארום, אויף צען יאר, טאמער קיינער קערט זיך נישט אום, דעמאלטס געהער עס צו אים. מען האט פון אים נישט גענומען קיין העלער, ער האט נישט געהאט וואס צו געבן, געווען אן ארעמער שכן. די מאמע האט אין אים געגלייבט. ווען מ'האט זיך אומגעקערט צוריק, מ'האט אונז, זעמיר שוין אינדערהיים געוועזן, סאו האט די מאמע דעם קאנטראקט צוריקגענומען פון אים. אבער מ'האט געמאכט נאכדעם א פעלער פריש, ווען מ'איז געגאנגען אין 44 יאר ווען מ'האט גענומען, זאגט די מאמע דארף מען געבן פאר שאול'ען דעם קאנטראקט. זעמער נאך נישט געוועזן אין דער סוקערניצע אין דער געטא, און דער שאול האט שוין געארבעט איבערפירן דאס פארמעגן, דאס הויז מיטן פעלד מיט אלעמען אויף זיך. ווען איך בין געקומען אהיים פון אויסן לאגער, האט געוואוינט אין אונזער הויז א פעיק, א בעקערי, ווייל אונז האמיר נישט געהאט שוין די שול, האמיר געלאזט איינעם מאכן א בעקערי. בעקערי האט אונז געגעבן, האמיר נישט געמאכט דעמאלטס קיין דעם, ער האט אונז געגעבן ברויט, און ס'איז געווען אויסגערעכנט ער ברויך אונז געבן פאר 2 מעטער ווייץ א מאנהייט דאס וויפיל ס'איז ווערט, האט נישט געוואלט זאגן אין דעם ווייל נישט געוואוסט די פרייז ווי ס'וועט זיין, סאו ער געוועזן א אלפאנס איינער, ער האט אונז זייער שיין דאס, ווען אונז זעמער אוועק געווארן איז ער אריין געמופט אין אונזער הויז אריין, ווען איך בין געקומען אהיים אזוי האט ער מיר צוריק געגעבן. דאס איז זאגט ער דיין בעט, א דאכענע מיט אפאר קישנס, דאס וואס וואס איז געבליבן אין שטוב וואס מ'האט שוין נישט אוועקגענומען די אלטע זאכן. דאס איז שוין נאכן קריג. דאס איז שוין נאך די קריג בין איך געקומען צוריק אויף קאלאטשאווע, און זיי ער געוועזן די בעקערי האט געארבעט, בעקערי האט געארבעט ווען ס'איז געוועזן אחרון של פסח ווען מ'איז צוריק געקומען, כ'האב אייך נישט דערציילט בעפאר פסח. איז געוועזן א מאנהייט בעפאר פסח האט מען צוזאם גענומען אלע מענער, אלע מענער האט מען צוזאם גענומען און מען האט געארבעט מיט זיי, מען האט געשלאפן אין א שול. ווער האט זיי צוזאמען גענומען? דאס איז געוועזן, דאס האט געהייסן לעווענטעס, הייסט וועלכע דאס לעווענטעס פלעגן, ס'איז אזעלכע ארבייטער וואס מען האט זיי גענומען ארבעטן, די יונגע מענטשן האט מען גענומען ארבעטן, פארשטייט? אן ארבעטס לאגער? נישט ארבעטס לאגער, מען האט ארויסגעפירט יעדן טאג אויף דער ארבעט. לעווענטעס. און ווער האט דאס איינגעפירט? דאס איז געוועזן איינגעפירט אין יעדע דארף אין יעדע שטאט, דאס איז געוועזן האבן אנגעפירט מיט דעם די לערערס, אקטאטארס, אונגארישע. די אונגארן. וויטעזן, די היראוס פון די אונגארישע פון דער ערשטער וועלט מלחמה. האבן אנגעפירט מיט דעם. איז דאס געווען אן ארמעי? נאו, ס'איז נישט געוועזן קיין ארמעי. דאס איז געוועזן אונטער אזוי וואס מ'האט געריכטיג האט עס געוועזן וואס מ'האט געפירט פאר ארמעי צו לערנען פאר ארמעי, אבער אזוי די אידן האט מען נישט געלערנט פאר ארמעי, מ'האט זיי געגעבן די לאפאטעס מיט מאטיקעס און זיי האבן גע מ'האמער געקלינט דאס דארף און די שולן מיט אלעס וואס נעבן. דאס איז דאס זענט איר געווען אין די אונגארישע לעיבאר? דאס איז געוועזן אונגארישער יא, אונגארישער לעיבער, און מ'האט אונז אהיים געלאזט אחרון של פסח, ווען מ'איז געגאנגען צונאמען נעמען זאגט ער איצטער גייט אהיים און פארט זיך אויף וואס מ'האט אונז געפירט פון דארט דעם אנדערן טאג אין די געטא. איך געדענק איין זאך אז די מאמע האט באצאלט דארט פאר א סאלדאט וועלכע האט אונז אפגעהיט, איז ער געקומען צו די סדר נאכט, ער געזעסן מיט מיר איך זאל אפרעכטן דעם סדר פאר דער מאמע, פאר די קינדער. איר האט געמאכט א סדר? יא, אבער דער סאלדאט איז געזעסן אינעווייניג, נאכן סדר בין איך אוועק מיט אים צוריק אין דעם אריין, אין די שול אריין. ווער איז געבליבן אין אייער היים ווען איידער מ'האט אייך גענומען אין געטא? ווער האט געוואוינט מיט אייך? אלע האבן געוואוינט, אחוץ די שוועסטער איז נישט געוועזן שוין, זי האט נאך אוועקגעפירט נאך אין 41'ער יאר. יא, און אייער ברודער? נאר ברודער איז געוועזן אנטלאפן אויף רוסלאנד. איז ער צוריק געקומען? ער איז צוריק געקומען הערשט אין 1947. אהא, ער איז געבליבן אין רוסלאנד די גאנצע צייט? ער איז געבליבן, ער איז געווען דארט אין רוסלאנד און מען האט אים פארשפארט אין תפיסה און האט געזעסן דארט. איז איר זענט געווען דער איינציגער מאן אין הויז? איך איינציגער, יא. ווען האט איר זיך דערוואוסט אז איר דארפט גיין אין געטא? מען האט אונז געזאגט אין דעם פון אין דארט און ווען זעמיר געווען איינגעשפארט האט געזאגט גייטס אהיים און פארט זיך. איר'ט גיין אין געטא אריין, איר'ט גיין, וואוהין האבן מיר אונז נישט געוואוסט וואו מיר גייען, מען פירט אייך ארויס. האט איר געוואוסט אז וועגן געטאס? נא, אונז האבן נישט געוואוסט, איך האב נישט געהערט דעם נאמען האט מען געזאגט, איך האב נישט געהערט פאר געטאס. האט איר געוואוסט וואס דאן וואס עס גייט אן אין פוילן אדער מיט פוילישע אידן? דעמאלטס האבן מיר אונז נישט געוואוסט גארנישט ווייל מיר געווען אלעס אפגערעדט, קיינער האט נישט געהאט קיין שום דאס. ווי אזוי האט מען אייך געלאזט וויסן אז אז איר דארפט אוועקגיין פון אייער הויז? ס'זענען געקומען די זשאנדארן און זיי האבן געגעבן צו וויסן אויף אינדערפרי זאלט איר זיין גרייט, ס'וועט זיין וועגן וואס איר ווילט מיטנעמען, עסן, וואס איר ווילט אלעס קענט איר נעמען וואס איר קענט ארויפלייגן אויפן וואגן. וויפיל צייט האט מען אייך געגעבן? איבערנאכט. וואס האט איר גענומען מיט זיך? וואס מען האט גענומען ס'איז געוועזן אחרון של פסח ס'איז נישט געווען קיין דאס האט דער פעיק האט אונז געגעבן ברויטן און מען האט מיטגענומען געווען שמאלץ און מען האט מיטגענומען קרימפירן. וואס זענען קרימפירן? דאס איז קארטאפל. דאס האט מען מיטגענומען און. מ'האט נישט צייט געהאט צו מאכן גארנישט פאר דעם, מ'האט געדארפט גיין אוועק, דאס איז געוועזן א זונטאג טאג, ס'איז געוועזן חגא פסח איז געוועזן פאר די פאר די די ארטאדאקס די ארטאדאקסישע קירכע איז געוועזן, סאו זיי זענען געגאנגען. זיי זענען געגאנגען אויס די קירכע און אונז האט מען געפירט. האט איר גענומען קליידונג? יא. מען האט גענומען קליידונג, מען האט מיטגענומען די גאלדווארג, ווערט אפשר וועט מען קענען עפעס פאר דעם. מיין מאמע האט געהאט זייער שיינע צירונג, מיין טאטע האט געהאט דאס, איר קענט זען אויף דער בילד, און אנדערע זאכן האבן מיר געהאט וואס האט געהאט שיינע זאכן, מען האט מיטגענומען. האט איר עפעס באהאלטן? מען האט מיר מיטגענומען אז מען זאל האבן דארט אבער קיין דאס געלט מיר איז נישט צו מיט קענען מען קענען פארן גאלד עפעס קויפן דערווייל איז עס געבליבן אלעס אין די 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 דייטשן האבן עס האבן דאך געהייסן אלעס אויסטוהן זיך די קליידער ווען זיי זענען אנגעקומען אויף אוישוויץ אזוי ווי עס איז געבליבן אלעס אינעווייניג זיי האבן עס אלעס צוגענומען. האט איר עפעס געלאזט אינדערהיים באהאלטן אדער געגעבן צו שכנים? נא, כ'האב נישט געגעבן, אונז האמיר געגעבן פאר שכנים. די אלע סחורות וואס זענען געבליבן ביי אונז, ווי ווייסט דאך דעמאלטס איז געוועזן אז דאס ווי אין א מיידלעך האט מען געמאכט שטאפיר, פאר יעדן מיידל איז געוועזן שטאפיר אנגעלייגט דאס מיט סחורות וואס פארשידענע, ווידער האבן מיר געהאט נאך די סחורות פון דער שוועסטער'ס סטאר וואס איז געוועזן, האבן מיר אוועק געפירט, איך אליין האב געמאכט זעק גענייט בעפאר אלעמען, און מען האט געפארט ווייל מען האט געשפירט אז ס'איז אזוי ווייל פון אנדערע דערפער פון סינעווער האט מען בעפאר מיט אמאל שוין אוועק גענומען די מענטשן אזוי מען האט געוויסט אז ס'קומט די שלעכטע צייטן אוועק געפירט צו איינער האפיע מען האט זי גערופן האפיע די אמעריקאנקע ווייל איר מאן איז געוועזן אין אמעריקע און זי איז געווען זייער א שמייליגע די מאמע האט איר זייער געגלייבט. און מ'האט איר אפגעפירט דריי מאל איז געפארן א וואגן, מ'האט געפירט די סחורות, מ'האט געפירט באהאלטן ביי איר, זי האט געוואוינט אין א פלאץ אין אזוי אין די וואוד עריע, און מ'האט זי ארומגעפירט אליין געשלעפט און געטראגן מיט די פערד, מיר האבן געקומען צוריק אהיים, איך מיר זאג מיר זייער דאס וואס האב איך צו גיין אין דער וועלט, איך ווייס נישט צו מיר וואס אזא פארמעגן מיר אוועקגעפירט צו דעם, העכסטנס און מיר זיך טיילן מיט איר, וואס וועט מיר וויפיל וואס דאס וואס וועט שוין צוריק געבן, האט זיך ארויסגעלאזט, איך בין געקומען אין שטוב אריין און זי זאגט אויף איר, זי ווייסט גארנישט, זי האט גארנישט גענומען, זי האט גארנישט, און איך האב געזאגט, ס'הייסט איך האב דאך דיר אליין געברענגט, וויאזוי קענסטו זאגן אזא זאך אז אז דו האסט נישט? זאגט זי, איך זאג דיר אז איך האב נישט, און גיי ארויס פון די שטוב. זי האט נאך מיר געלאזט די הינט, און איך בין געלאפן אוועק ווייל זיי זאלן מיך זאלן מיך נישט צועסן. אבער די שכנים וועלכע זיי האבן געוואוסט, האבן געזאגט אזוי, אונז האמיר געזען דיינע ברידער'ס זאכן, האמיר געזען אויף אירע זין. מ'האט געזעהן סחורות וועלכע זי האט געהאט, סאו האב איך געהאט גענומען א פאליסמען, זעמיר אוועקגעפארן אויף אין א דארף איינס ווי דער זון האט געוואוינט, און דארט האב איך געפונען עפעס זאכן, אבער וויאזוי האמיר עס געפונען, ווען אונז זענען אריינגעגאנגען מיט דעם פאליס, מיט דעם פאליציאנט, שוין ביי דער רוסיש צייט, איז זי אריינגעלאפן דאס ווייב יענעמס, און זי האט גענומען א גרויסן גרויסן קויש געוועזן, און זי האט אריינגעלייגט די סחורות וואס זי האט געהאט, און אויבן האט זי געלייגט מיט פון בונדלעך די שאלעכצער האט זי אנגעלייגט און זי געגאנגען געטראגן ארויס, און דער פאליס האט זי געסטאפט, איך וויל זען וואס דו האסט דארט, דארט איז געוועזן צוויי דריי איינציגער געוועזן פון דעם, געווען עפעס אביסל סחורה, ס'איז געוועזן פרויען זאכן, דאס וואס כ'האב געטראפן דאס האב איך באקומען, נאך האב איך געטראפן א ניי מאשין, מיין שוועסטער האט זיך געלערנט נייען אין סינעווער, דאס האב איך צוריק גענומען. ווען מיר רעדן וועגן שוין נאכן קריג. יא נאכן קריג. ווען מען האט אייך געהייסן גיין אין געטא, ווי אזוי זענט איר געגאנגען? ווי אזוי זענט איר געקומען אין געטא? די עלטערע מענטשן זענען געזעסן אויף די וועגן, די קליינע קינדער, אונז זעמער געגאנגען צופיס, די גרעסערע מענטשן האט מען נישט געלאזט, דער האט נישט געלאזט אויפזעצן זיך, דער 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 זאגט ער קענסט גיין צופיס, אונז זעמער געגאנגען צופיס, באפיס געגאנגען גאנצע שורות, זעמער געקומען אויף דרעהיוו, דארט זענען צוגעשטאנען די אנדערע, מען האט גענומען די אידן פון דרעהיוו ווייל דארט איז געוועזן אסאך. וואס איז דרעהיוו? אין א דארף ווי זעמער דורך געגאנגען דער דאס, דעמאלטס איז האבן צוגעשטאנען די, מען האט געפירט צוזאמען אלעס אויף סאקערניצע, איז נאכגעגאנגען אויף סאקערניצע, און נאך פון אנדערע דערפער האט מען געברענגט אהין. ווי לאנג האט דאס געדויערט דער גיין פון קאלאטשאווע ביז גאנץ פון גאנץ פרי אויף דער נאכט זעמער געוועזן דארט. און האבן אייערע שכנים געזען ווי איר גייט? ווער האט. יעדער האט געקוקט. עמיצער געזאגט עפעס? אלעס געווען איז אינדערהיים אין די שטיבער יעדער האט געזען קיינער האט גארנישט. וואו האט מען אייך געבראכט אין טשערניצע? מען האט אונז געברענגט אין א הויז, ס'איז אריינגעלייגט אין א איד אין הויז, ווער ס'האט געהאט פלאץ אין הויז, ווער ס'איז געוועזן אויף די שטעלער, מען האט זיך צולייגט די זאכן, און מען האט אנגעהויבן צו, מען האט דאך געהאט געלט, מען האט געקויפט נאך וואס מען האט געקענט, עסנווארג, און אזוי דארט זעמיר געוועזן כמעט א מאנאט. ווי גרויס איז געווען די געטא? ס'איז געוועזן איבערן גאנצן דארף איז געוועזן צעלייגט די סוקערניצער געטא איז געוועזן צוזאמען פון אלע דערפער האט מען געברענגט אפילו פון וואלאווע פון דער געגנט האט מען געברענגט אהין פון שאנדרוב געווען אסאך אידן דארט און די אידן פלעג מען אונז ארויס נעמען די יונגערע מענטשן האט מען גענומען ארויס ארבעטן פוצן די שאנצן האט מען דעמאלט גערופן די וועגן ביז פלעג ארויס קומען פון חוסט איז געקומען דאקטער געקומען באקוקן געקומען צו פארן זעהן וואס ס'טוט זיך. ווער האט אנגעפירט מיטן געטא? אונז האמיר געהאט משה שאלאמאן, ער געוועזן דער ער געוועזן דער פירער פון דער געטא אין סוקערניץ, ער געוועזן פון דער היוו. איז דאס געווען א האט איר געהאט א יודנראט אין געטא? איי דא איך ווייס איך נישט זאגן, איך ווייס אז ס'איז געוועזן ער האט ער געווען דער עלטסטער און ער האט געהייסן מ'זאל צונאם נעמען און ווען זיי האבן געבעטן וויפיל מענטשן מ'בעט האט מען געגעבן און פארטיג, ער האט געהייסן גייטס ארבעטן און פארטיג. ווער איז זענען געווען פאליציי? ס'איז נישט קיין פאליציי נישט געווען א זשאנדארן זענען געווען אנגעפירט מיט די. אידישע? נישט קיין אידישע נאר. וועלכע וואס זענען זיי געווען? געווען אונגארישע. אונגארישע. און האט איר שוין געזען דייטשן דארטן? דארט די לעצט ווען מ'האט אונז געפירט דעמאלטס זענען די דייטשן געקומען די ווען מ'האט אונז געפירט אויף אוישוויץ. אין דעם אין דעם אינדערפרי. ווי גרויס איז געווען די וויפיל מענטשן זענען געווען אין געטא? קען איך נישט זאגן וויפיל עס איז געווען, א דאס פון די גאנצע געגנט איז געוועזן וואס איז אריינגעקומען. וויפיל וויפיל גאסן זענען געווען? דארט איז דאך נישט געווען קיין גאסן, איז דאך איין גאס, איז די גאנצע דארף איז געווען איין גאס, נאר אין אלע אידישע הייזער האט מען אריינגעשטופט, אריינגעלייגט פייוו סיקס פעמיליעס האט מען אריינגעלייגט אהין אין אין דעם אריין, אין צו יעדן איינעם אין דעם, טוט וואס איר ווילט. איין גאס, ווי לאנג איז די גאס? ס'איז א לאנגע גאס, א לאנגע א לאנגע גאס. א לאנגע גאס. א לאנגע גאס, דאס גאנצע דארף האט זיך געצויגן. און איז געווען א טויער אין ארום דעם גאס? נא. נא. זענט איר געווען פריי צו גיין אינעווייניג? איר קענט מען האט נישט געטארט גיין, אבער אונז זעמער מען איז ארויס געגאנגען מיט די גערטנער איז מען געגאנגען איינער צום אנדערן אזוי דורך געפארן איז דורך געפארן די דער די גאס איז געווען אפן און פון אלע ביידע זייטן און געווען אידן ביי די גאס ס'איז נישט געווען אין די אזוי וואס דארט איז געוועזן. מען האט געקענט קאכן, זיי האבן נישט געהאט קיין האלץ, האבן גענומען פון די פלייט געבראכן. ס'איז געווען א פלייט איבערן גאנצן. נאו, ס'איז געוועזן אין יעדן הויז, ביי יעדן הויז האט מען גענומען דאס, געווען דער איד האט האט פארשפארט וואס ער האט געהאט, ער האט געמיינט אונז זעמיר געקומען צו אים און וואוינען. זענען מענטשן געווארן קראנק אין געטא? אוי יא, ס'איז געווען אסאך קראנקע מענטשן זענען געשטארבן, אפאר דאס זענען געשטארבן אין דער געטא. זענט איר געווען קראנק אין געטא? נאו, איך בין נישט געווען קראנק אין געטא. מענטשן אנטלאפן פון געטא? נאו, איך ווייס נישט פאר וועלכע זענען זאלן אנטלאפן, נישט געווען וואו צו לויפן. ווי אזוי האבן זיי זיך באצויגן יעדער איינער צום אנדערן? אין דער געטא איז געווען זייער איינער פארן אנדערן איד האט געהאלפן, ווער ס'האט געהאט מער האט געגעבן פארן אנדערן, מען האט געשפירט אז מיר זענען אלעס אייניג, יעדער האט, קיינער קיין היים נישט, און מען האט געוואוסט אז עס איז נאר נאר צייטליך אז מען פירט אונז ווייטער, און אזוי איז געקומען טאקע אין די צייט וואס מען האט אונז אוועקגעפירט, עס געהייסן גיין אויף סאלדאבוש, דארט האט מען אונז געשטאנען וואגאנען, אזעלכע די בהמות וואגאנען, מען האט אין יעדן וואגאן אריינגעלייגט 100 מענטשן האבן געברויכט אריינגיין. גיין בייטן דעם טעיפ נאכאמאל. טעיפ נאמבער טרי, אינטערוויו וויט מיסטער קלמן שלאמאוויטש אין געטא אין וואו איר האט געוואוינט מיט אסאך מענטשן. זענען האבן זיך מענטשן געקריגט? נא, איך ווייס נישט מען זאל זיך גיין קריגן, יעדער האט האט זיך געוויסט אז דאס איז דער לעצטער וועג, קיינער האט נישט געוויסט, יעדער איינער דעם אנדערן האט געהאלפן וויפיל מען האט געקענט. ווי אזוי האט איר געוואוסט אז דאס איז נישט דער לעצטער וועג אז מען פירט אייך ערגעץ אנדערש? פאר דעם ווייל מען האט געזען אז מען פירט אונז צו א רעילראוד, צו א שטרעקע ווי מען פירט, די האבן פארשטאנען אז מען וויל אונז לאדענען און פירן ווייטער. מען האט אונז נישט געפירט אויף חוסט, אויף אבער אן אנדער פלאץ, מען האט געפירט ווי עס איז דא די שטרעקע ווי מען קען דאס, האבן מיר פארשטאנען אז, און דערנאכדעם איז געקומען מענטשן וואס מען האט געזאגט אז וואס ס'טוט זיך דעם פון חוסט איז געקומען דער משה שלום האט געווען זייער געהאט באקאנטשאפט, און ער האט געוואוסט, געזאגט אז אידלעך דא מיר אונז לאנג נישט זיין, ווי מען פירט אונז ווייס איך נישט, נאר מ'וועט אונז פון דא פירן. האט איר געהערט וועגן קאנצענטראציע לאגערן? האט איר געוואוסט וואס עס גייט אן אין דער וועלט? נאו, איך האב נישט געוואוסט דערפון. וואו האט מען אייך, ווי אזוי האט מען אייך געלאזט וויסן אז איר דארפט אוועקגיין פון סינעמא? געקומען די זשאנדארן זענען געקומען אויף דער נאכט און געזאגט גאנץ פרי, כ'דענק נישט פונקטליך, אום 7 אזייגער, יעדער זאל זיין מיט די פעקלעך לעבן דער סקול, דארט געווען א סקול, אזוי איז יעדער זיך גענומען וואס האט געקענט מיט זיך, וואס האט וואס האט געקענט וואס נישט האט ער איבערגעלאזט, געהאט וואס האט געהאט וויכטיגערע זאכן, מיט די שריפטן, מיט אלעמען, איז מען געקומען דארט צו דער סקול, געווען אויסגעשורהט, זענען מיר געקומען צו דער סקול, האב איך געזען די דייטשע סאלדאטן זענען געשטאנען מיט די ראקעט, מיט די מיט די קאנאנען, מיט די די אויפגעשטעלט פון אויבן אויף דער שול, און געוועזן און געווען אויף אונז אויסגע דאס. און מ'האט נישט לאנג דאס, און מ'האט גענומען אזוי גיין אויף סאלדאוואש, דאס איז נישט א ווייטער וועג, נאר וויפיל ווער ס'האט געקענט, געווען קראנקע וועלכע דאס האט מען געגעבן א וואגן און מ'האט זיי געפירט מיט די אלע זאכן האט מען ארויפגעלייגט וואס מ'האט געהאט דארט און מ'האט ארויפגעלייגט אויף די וועגן, אונז האט מען נישט געקענט מיט זיך מיטטראגן, אבער מ'האט עס די אלע זאכן פון דעם האט מען געברענגט אהין אז יעדער זאל מיטנעמען אין די וואגאנען אריין. וויפיל מענטשן זענען געגאנגען פון געטא? כ'קען אייך נישט זאגן פונקטליך. זענען, האט מען אויסגעליידיגט די גאנצע געטא? אלעס יא, אלעס איז אוועק, נאר די וועלכע זענען געשטארבן, די זענען געבליבן דארט. און ווי לאנג זענט איר געווען אין סאלדאבוש? אין סאלדאבוש זענען מיר געוועזן, די וואגאנען זענען שוין געשטאנען ווען אונז זעמיר געקומען אהין, און דארט איז געוועזן, האט מען אנגעהויבן צו זוכן, גענומען די פרויען באזוכן, זאלן געבן דאס, מ'האט זיי אויסגעטון, און מ'האט געזוכט געלט און גאלד, און מ'האט גע. מ'האט די מענער געזוכט, און מ'האט געזאגט וועמען מיר טרעפן געלט אבער גאלד, וועט מען אים הרג'נען, ער זאל אראפגעבן דאס. וויאזוי האבן זיי געזוכט? וויאזוי? יא, וואס איז געווען די פראצעדור? די פראצעדור איז געוועזן, מ'האט געברענגט די הייבנס, דארט איז נישט געווען קיין די נורסן הייבנס, און זיי האבן באקוקט די פרויען און געזוכט צו זיי האבן נישט באהאלטן ביי זיך גאלד. דאס איז געווען עפנטליך אדער מענער און פרויען צוזאמען? נא נא, עקסטער, נישט געווען מענער און פרויען. און די מענער? די מענער האט מען אויך דאס דאס אז וויבאלד טאמער מ'עט טרעפן ווער ס'האט נישט אראפגעגעבן וועט מען שיסן. סאו. מען האט געשאסן? מען האט נישט געשאסן פאר דעם ווייל צו די צווישן די מענטשן וועלכער האט געהאט איז געווען אסאך וואס האבן אראפגעגעבן און ווער ס'האט דאס האט באהאלטן האט דאך נישט געקענט געבן ס'האט געהאט אריינגעפארט אין די אין די זאכן האט דאך נישט געקענט גיין נעמען ארויס סאו איך געדענק ווען זעמער שוין אין די וואגאנען האבן מענטשן גענומען און זיי האבן ווען זיי געקומען צו די אויף אוישוויץ מען איז געגאנגען האט מען געצינדן אינעווייניג אין די וואגאנען און מען האט צעריסן און מען האט דורך די טונעלן ארויסגעווארפן די צעריסענע הונדערטערס די פענגעס און גרויס טייער געלט געוועזן ווייל מען האט מורא געהאט אז מ'עט טרעפן האט אלס יעדעס מאל האט מען געזאגט גיט דאס געלט גיט דאס געלט. און זעמיר געפארן ביז קאשוי, אין קאשוי האבן מיר געוויסט אז ס'איז קאשוי, דארט האבן מיר געטראפן איז געוועזן אידישע, טשעכיש האט עס געהייסן קאשיצע, דארט זענען געוועזן ארבעטס אידישע דאס, די האבן אונז צוגעטראגן וואסער, און מ'האט געגעבן אביסל וואסער אינעווייניג, מ'האט אראפגעלאזט אפאר מענטשן זאלן דערלאנגען וואסער, און די האבן אונז שוין געזאגט אז וואו מיר גיימער. די האבן געוויסט אז מ'גייט אויף אוישוויץ. האט איר אמאל געהערט וועגן אוישוויץ? קיינמאל נאך נישט געהערט, נישט געוויסט אז דאס וואס דאס איז. פון אייער משפחה ווער איז געווען מיט אייך? ס'איז געוועזן די מאמע מיט דריי מיידלעך און איך. און ווער, וואו זענען די אנדערע געווען? איין שוועסטער איז. איין שוועסטער איז געשטארבן. יא. העניע געשטארבן, די אנדערע איז אוועק געגאנגען. זי איז געשטארבן פארן קריג. פאר די קריג יא, זי איז געשטארבן אין 37 38 יאר, און יענע חיה שרה איז אוועק געגאנגען אויף קאמעניץ פאדאלסק, אזוי וואס אונז זעמער געוועזן, איין זאך האב איך געהאט, די שוועסטערס מיידעלע איז געוועזן ביי מיט אונז צוזאמען. האבן מיר עס געברענגט אויף אוישוויץ. ווי לאנג זענט איר געווען אויפן באן? כ'מיין א צוויי מעת לעת זענען מיר געפארן, מ'האט זיך אלס געשטעלט און דאס געווען א שווערער וועג. עמיצער פרובירט אנטלויפן פון באן? כ'ווייס נישט, ס'איז געוועזן מיט די איז געוועזן מיט דראטן איבערגעלייגט די פענסטער, אויף יעדן וואגאן איז געשטאנען א סאלדאט, אזוי וואס קיינער האט נישט געהאט ווי צו לויפן. מען האט אונז געברענגט אויף אוישוויץ, איז אנגעקומען. ווען זענט איר אנגעקומען קיין אוישוויץ? בייטאג? ביינאכט? אינדערפרי. וואס האט איר געזען ווען איר. צוויי וואגאנען זענען אנגעקומען, צוויי עשאלאנען, צוויי די זענען אנגעקומען פון סיגעט איז אנגעקומען א וואגאן און צוזאמען מיט אונז פון סוקעניצע. וואס האט איר געזען ווען איר זענט אנגעקומען? נישט צייט געהאט זען גארנישט, איך האב נאר אזויפיל געזען, האב איך געזען פון דער מאמען, איך האב גענומען דאס מיידעל אויף די הענט און זעמיר געגאנגען וואס כ'האב געקענט דאס און אראפגעגאנגען האמער געזעהן דעם מענגעלען האמער געזעהן ער איז געשטאנען מיט דעם בודקעלע מיט די אויגן בייז אז איך זאל אים איצטער זעהן און ער האט געוויזן אהער און אהין איך האב געהאט דאס קינד אויף די הענט. דאס קינד פלעגט מיר זיס, זי האט זיך געבעטן פעטער קום, גיב מיך נישט, זיך אנגעכאפט ביים האלז. צוגעקומען א סאלדאט, ער האט ארויסגעריסן פון מיר דאס קינד, און פאר מיינע אויגן איז ער געגאנגען האט א ווארף געטון אויף א טראק, דארט איז געוועזן קינדער. און אזוי האט מען אונז אויסגעזעהן און זענען אוועק געגאנגען אין אויף א פלאץ ווי ס'איז געוועזן דער האט אונז געהייסן יעדער איינער זאל זיך אויסטוהן. איר זענט געווען אליין אדער מיט אייער מאמען און די שוועסטער? נא. די מאמע איז געוועזן מיט די שוועסטערס צוזאמען איין פלאץ, אבער זיי זענען אויך נישט געווען צוזאמען, ווייל ווען אונז זעמער געוועזן שוין אינעווייניג און ווען מען איז שוין געוועזן געווארט אויפן אז מען זאל אונז אויסשערן און מען זאל אונז דורכלאזן, האמער געזעהן אונזערע די שוועסטער האב איך געזעהן אינדערויסן. זיי האבן אונז געזעהן זעמער געוועזן אויסגעטון נאקעט, און איך האב געזאגט אז מ'נעמט אלעס צו, האט מיין שוועסטער נאך געגעבן מיר א א ליטערדיגע פלאש מיט מיט האניג און מיט און מיט שמאלץ אז מ'זאל מיר האבן דארט אינעווייניג צו עסן, נאכדעם האב איך דאס אויך דארט איבערגעלאזט. האבן מיר געזעהן די שוועסטער זענען אויך געקומען אבער די מאמען האבן מיר נישט געזעהן מער, נישט די קינדער, זיי זענען געווען אלע דריי שוועסטערס. און האט יעדער געהאט די זאכן, אנגעטון זיך, געהאט די שריפטן, זאגט נישט קיין פעלער, לאזט דא איבער, איר קומען צוריק, איר וועט עס אלעס טרעפן, געהאט די בירגעררעכט די אונגארישע, געגאנגען מען האט אונז באשוירן, און אונז ארויסגעגאנגען. האבן מיר איינס דאס אנדערע נישט דערקענט, וואס איז אפגעשוירן, האט ער געווארפן יעדן איינעם א הויז מיט א רעקל, מיט א דעם, און פארטיג. די שיך האט מען געלאזט מיטן רימען, האט מען געקענט נעמען זיינע אייגענע, האט מען גענומען. ווער האט אייך אפגעשוירן? ס'איז געוועזן, איך מיין דאס איז געוועזן אידישע די בארבערס, בארבערס. מ'האט גערעדט מיט אייך? נא, קיינער האט נישט גערעדט קיין ווארט נישט, קיינער האט נישט גערעדט קיין ווארט, קיינער האט נישט גערעדט אבער נאר זעמער ארויסגעקומען האבן זיך ארומגעקוקט אונז האמער געמיינט דארט איז בעפאר האמער געזעהן אנדערע זענען געשטאנען דארט אנגעטוהן די קליידער האמער געמיינט אז דאס איז עפעס נאראנים עפעס א לאגער וואס איז דאס ווייל זעמער אונז געקומען האמער אויך אזוי אויסגעזעהן אלעס אפגעשוירן אפגעדעיסט. איינער האט א לאנגע הויז, איינער געטוישט מיטן אנדערן, דאס איז קליין, דאס איז גרויס. סאו מ'איז ארויסגעקומען, מער האב איך נישט געזען מיינע שוועסטערס, נישט מיין מאמען, דאס איז געוועזן די ענדע, אזויפיל האמיר געזען, דארט איז געוועזן די קאפאס וואס זענען געוועזן, מ'האט זיך ארומגעקוקט, האמיר געקוקט אויף די, ווייס געווען דאכט זיך א זון אויוונס, די שווארצע ס'האט זיך דאס, האבן זיי געזאגט זעסטו דארט איז דיין מאמע, זאגט ער זעסט אז דארט וועסטו אויכעט גיין. ווער? דער ווער די קאפאס. ווער זענען געווען די קאפאס? ס'געווען אידישע קאפאס, זענען געוועזן פוילישע קאפאס, זענען געוועזן, זיי זענען געווען שוין אזוי אזויפיל יארן דארט, און זיי האבן געוואוסט אלעס וואס ס'טוט זיך, און זיי האבן געזאגט זעסטו דארט דעם רויעך, דארט וועט איר גיין אויכעט. וואו האט מען אייך געפירט נאכדעם? מען האט אונז געפירט אויף בירקענאו. אבער וואו זענט איר געווען אין די בירקענאו? בירקענאו לאגער. יא. וועלכע לאגער זענט איר געווען? איך ווייס נישט, איך געדענק נישט גארנישט. איך בין געווען אזוי פארמישט. מען האט אונז אנגעטון, מען האט געהייסן יעדער איינער זאל גיין, מען האט אפגעציילט וויפיל מענטשן, און איך בין געפאלן אין א אין א אין א אין א בעטלעך ס'איז געוועזן די פריטשעס דריי דאס יעדער האט זיך דארט אראפגעלייגט אן א שטרויזאק אן א דאס יעדער געלעגן צו צוויי אויבן צוויי זעקס מענטשן זענען געזעסן זענען געלעגן און אזוי זעמער דארט געוועזן געלעגן אנגעטוהנערהייט אזוי איז געוועזן איך בין געוועזן איך ווייס דריי פיר טאג אינגאנצן אין אוישוויץ. זענט איר געווען מיט מענטשן וואס איר האט געקענט? יא. יא. כ'בין געווען מיט מענטשן וואס כ'האב געקענט. ס'איז געוועזן די, זיי לעבן נאך היינט אויך, צוויי ברידערס יאסל וואלף מיט משה מיט עליען. זיי זענען, נו, אויך געווען איינער משה וואלף, מיט דעם בין איך געוועזן ביז ענדע, מיר זענען אהיים געקומען צוזאמען אפילו. ער איז געוועזן. און ס'איז געוועזן מערערע די פון אונזערע די מ'איז אויך צונאמען געגאנגען ווייל מ'האט אונז צוזאמען געפירט צוזאמען און מ'האט געפרעגט ווער ס'וויל גיין ארבעטן האבן זיך אונז געמאלדן די גאנצע די היימישע מענטשן זענען געגאנגען ווייל האט מען צוטיילט ווער ס'איז ווער ס'איז געקומען און מ'האמער אוועק געפארן מ'האט אונז אויפגעלאדענט אויף וואגאן. און זעמיר געקומען אויף וואלפסבערג. אין די באראק וואו איר זענט געווען, וויפיל קאפאס זענען געווען? ס'געווען גרויסע באראקן. ס'געווען גרויסע באראקן און ס'איז געוועזן געוועזן איינער דארט איז געווען אויף אונז דער עלטסטער געוועזן דאקטער פיש ער געוועזן אן אדוואקאט. און דער דאקטער האט באקומען נעבעך קלעפ, האט באקומען, ס'איז אלס, ס'האט געפעלט, מען האט געשטימט, ס'האט נישט געפארט די, די, ס'האט, דא איז געוועזן מער, דא איז געווען ווייניג, מען האט זיך נישט צוזאמגעשטעלט, מען האט נישט געוואוסט דעם גאנצן, און ער איז געוועזן א מענטש אזעלכער וואס ער האט געזאגט, נישט קיין פעלער, איך טויג בעסער אויסהאלטן ווי איר. און דער מענטש האט מיר אזויפיל געשלאגן, טאמער האט איינער געפעלט, האט מען אים געשלאגן. ער איז געווען דער בלאק עלטסטער? ער איז געווען דער בלאק עלטסטער אין אוישוויץ. און מיט דעם דאקטער, מיט דעם, פון דעמאלטס האב איך אים דערקענט דארט, מיט דעם בין איך באפרייט געווארן צוזאמען אין עבנזי אויכעט, אויף די זעלבע בעטל איז ער געלעגן אויפן אנדערע זייט איז ער געלעגן וואס איך האב מיט אים גערעדט ער געוועזן. דאקטער פיש? דאקטער פיש. ווי אזוי האבן זיך. פישביין האט מען אים גערופן. וועגן וואס האט מען גערעדט? וואס מען האט גערעדט? מען האט נישט גערעדט גארנישט, מען האט גערעדט וועגן עסן, מען איז הונגער געוועזן, געפערליך הונגער געוועזן, קודם ערשט האט מען נישט געקענט עסן די אין אוישוויץ, האט ער געגעבן א אין א שיסל און אזעלכע און מ'האט געגעבן אז ס'איז רויט בורעקעס פון רויט די און קיין לעפל איז נישט געוועזן מ'האט געגעבן יעדן א שלינג טון האט איינער פונעם אנדערן שוין דו שלינגסט מערער דו זעסט מ'האט שוין אנגעהויבן אבער ס'איז געוועזן דאס זייער. שווער ווייל דאס עסן איז געוועזן אוממעגליך צו אראפצושלינגען. אזוי וואס מ'האמיר געזעהן באריפט ארבעטן גייען מיר אוועק פון דארט ווי צום שנעלסטן אז מ'זאל מיר קומען שוין אין עבנזי, אין נישט אין עבנזי, אין וואלסבערג, דארט איז שוין געוועזן אזעלכע באראקן קליינע, וואס איז געווען 20 מענטשן. ווי לאנג האט געדויערט די רייזע פון בירקענאו קיין. איך מיין אז דאס איז נישט געווען אז דאס איז געוועזן אין פוילן פאר דעם ווייל דאס איז נישט גענומען אסאך, גענומען אפאר שעה, איך ווייס פינף, פיר פינף שעה. און ווי אזוי האט מען אייך טראנספארטירט? אין וואגאנען. וואס פאר א וואגאנען? ארבעטס וואגאנען. די בהמה וואגאנען. און וואס פאר א קעמפ איז וואלסבערג געווען? וואס פאר א לאגער? עס איז געווען א לאגער, איך ווייס אויך נישט זאגן וויאזוי עס געווען, איך ווייס וואלסבערג איז געוועזן, דארט זענען געוועזן נישט קיין גרויסע סאך מענטשן, אבער דאס פלאץ איז געוועזן, זענען געוועזן אין א 20 מענטשן, יעדער האט געארבעט, יעדער איז געגאנגען אויף דער ארבעט, דער בלאקעלסטער האט מען אונז דעמאלטס האבן מיר געטראפן, דער ניעוויעם איז געוועזן אונזער בלאקעלסטער. און וואס פאר א ארבעט האט איר געטאן? די ערשטע ארבעט איז געוועזן, מען האט אנגעהויבן אין אדעס האט זיך מיט דעם בין איך אז אלס געארבעט דאס מערסטע, מען האט גענומען די רעלסעס, די שינעס, געטראגן אויף די פלייצעס, גענומען זעקס זיבן מענטשן, ס'איז געווען ביז בלוטיג געווען, יעדער איינער האט געטראגן אויף איין פלייצע אדער אנדערע, מענטשן האבן מ'האט אראפגעווארפן, מען האט נישט געקענט טראגן דאס, און מען האט זיך אונטערגערוקט שנעל, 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 די דייטשן האבן דארט זייער מיאוס און מען האט געטראגן עס אריין און געמאכט די וועגן, זיי האבן געמאכט מען זאל קענען, מען האט אלעס ווייטער געלייגט און געלייגט מען זאל בויען די רעילראוד, אזא שמאלע רעילראוד, און ס'האט מען געמאכט מען זאל מאכן אין די טונעלן אריין, מען זאל קענען צוקומען מיט אהין צו ברענגען. איר האט געגראבן די טונעלן אויך? נאו, אונז האבן איך האב נישט, אונז האבן געמאכט נאר די רעילראוד, דאס איז שוין געווען אויסגעגראבן. פון אייזן? וויאזוי? פון אייזן? אייזענע יא, דאס האט מען דאס געטראגן, אנדערע מענטשן האבן געקלאפט, צונאמגעלייגט און מען האט געמאכט די געלייגט די הוילצער אונטן, און דארט האבן מיר געארבעט אזוי דעם אנדערן טאג ווען איך בין געקומען האב איך געקאנט דארט איינעם א יונגן בחור, זאגט ער קלמן דו האסט נישט לאנג דאס, מיינע ביידע פלייצעס זענען געוועזן בלוטיג אפגעריבן, זאגט ער קום דו מיט מיר ארבעטן, נו דארט האב איך געהאט אז דאס, זאגט ער ביי מיר וועסטו ארבעטן בעסער, וועסט נישט דארפן טראגן, אז דאס קלאפן די דאס איז גרינגער, אזוי בין איך מיט אים אוועק געגאנגען, איך האב מיך אריין געשטעלט אין אן אנדערער דאס, יעדער האט געהאט זיין קאמאנדע, אבער איך האב מיך אריין געשטעלט אין יענער קאמאנדע אין דעם אים, און פארטיג מיר זענען דורך געגאנגען די וואך, זענען מיר אריין ארבעטן, סאו דארט איז שוין געוועזן מיר אביסעלע גרינגער, איך האב נישט געדארפט טראגן די די, איך האב געדארפט א גאנצן טאג קלאפן די דאס אונטער דאס זאל זיין גראד און מיט אזעלכע דאס אויסגראדן, דאס איז געווען אביסל לייכטער אביסל צו מיר געקומען און אזוי האמער געארבעט דאס גאנצע צייט ביז ס'איז נישט געקומען די וואס מ'האט עוואקואירט אוועקגעפירט אונז די גאנצע דאס די רוסן זענען אנגעהויבן צו קומען נאנט. האט מען אונז גענומען אלע און מ'האט געמאכט אזא גרויסן דאס, און מ'האט פרובירט ווער ס'קען אריבערשפרינגען דער גייט, ווער ס'קען נישט אריבערשפרינגען בלייבט דארט אין וואגאן אויפן פלאץ. דאס איז א גרוב? מ'האט אזוי דורכגעגראבן אזא גרויסן שאנד, אזא גריב, אז מ'זאל זען, און דארט יעדער איינער געמוזט אריבערשפרינגען, טאמער ער קען נישט אריבערשפרינגען קען ער נישט גיין, ווייל קען ער נישט עוואקואירן, ער וועט נישט טויגן גיין, פארשטייט? ווער האט אנגעפירט מיט דעם? די דייטשן האבן אנגעפירט, יא. די דייטשן האבן געפירט. און אזוי זעמער דורכגעפארן, דורכגעשפרינגען דעם. איר האט דורכגעשפרונגען? איך האב דורכגעשפרינגען, די חברים אויך, אסאך וועלכע זענען קראנק זענען געבליבן, די האבן בעסער געמאכט, ווייל דעם אנדערן טאג זענען זיי באפרייט געווארן. צו א טאג שפעטער, וועלכע זיי האבן נישט געקענט גיין. און אונז האט מען אוועק געפירט, כ'קען אייך נישט זאגן וואו מיר זעמער געגאנגען, צוויי טאג, איין נאכט האבן מיר אריבער געשלאפן ערגעץ אויף א פלאץ, דארט איז אויך געווען א לאגער, זעמער געזעסן דארט האב איך געהערט אנדערע זענען געקומען, די עוואקואירטע זענען אויך געקומען אין דעם פלאץ, און מ'האט זיך געבעטן אריין, ס'איז שוין נישט געווען קיין פלאץ וואו צו שטיין האט מען וואו צו דעם, האט מען אונז אריינגעלייגט אין צוויי אזעלכע אפענע שייערן, ס'איז געווען איינער אראפ די אנדערע ארויף, אין דעם שייערן איז אנגעפאלן דעמאלטס געדענק איך א שניי, און געגאנגען האט מען דעם געלאזט דעם שניי און מען זאל האבן וואס צו טרינקען וואסער, ס'איז נישט געווען קיין וואסער, ס'איז נישט געווען גארנישט, נישט וואס צו וואשן זיך, נישט. ווער האט אייך געהיט? די דייטשן, נאר די דייטשן האבן אונז געהיט. האט איר געוואוסט וואס עס טוט זיך אין דער וועלט, ווי ס'האלט מיט דעם מלחמה? ניין, מ'האט גארנישט געוואוסט, מ'האט נישט געוואוסט גארנישט, אונז האמיר גארנישט געוואוסט, ס'איז דארט געוועזן איין דייטש וואס איך פלעג אים, איינמאל האט ער מיך געזעהן איך זאל אים טראגן זיין פארטפעל די טאשקע, איך זאל אים טראגן אויף דער, ער געגאנגען האב איך גענומען זיין דעם, האט ער פלעג ער מיר געבן די שאלעכץ, ער פלעג עפל מיט נעמען, האט ער אפגעשיילט, דאס ברויט האט ער גענומען ביי די הארט האט ער נישט האט ער נישט געגעסן, זיי האבן באשניטן דאס, פלעג ער מיר אראפלייגן נישט אין די הענט געבן אראפגעלייגט, איך פלעג דאס נעמען. איינמאל ווייזט ער מיר ער וויל מיט מיר רעדן, ער האט נישט געטארט מיט אונז רעדן, אבער ס'איז געווען וואלד און מ'האט געארבעט, ס'איז געוועזן מיטאג צייט, זאגט ער מיר דו ביסט אזא יונגער מענטש, פארוואס ביסטו דא? פארוואס וואס האסטו געמאכט א פארברעכן? זאג איך אים, הער גענעראל אויבערפירער, אונז האמיר נישט געמאכט קיין שום דאס, איך האב געקענט רעדן גאנץ גוט דייטש שוין, אונז האט מען קיינער נישט געאורטיילט, אונז האמיר נישט געהאט קיין שום פראצעסן, מען האט אונז אלעס צוזאמען, ער האט נישט געקענט פארשטיין פארוואס, וואס ס'טוט זיך, וואס פארוואס איז, זאגט ער, איך האב אזא זון ווי דו האב איך אנגעוואוירן אין רוסלאנד אויפן פראנט. דאס איז געוועזן א דאס און אפאר טאג דערויף און ער קומט איך בין נישט געגאנגען צו אים נעמען ער האט געטוישט די קליידונג אויף עס עס איך האב נישט גענומען די דאס איך בין שוין נישט צוגעגאנגען איך האב געוואוסט פאר עס עס האב איך מורא געהאט איך וועל נישט מאכן פאר אים קיין טראבל רופט ער מיך צוריק צו זאגט ער, וואס ביסטו נישט צוגעקומען נעמען מיין דאס, איך האב דיר געהאט, זאגט ער, עפעס צו עסן, דאס, זאג איך, איך וויל דיר נישט קיין מאכן קיין דאס, דו ביסט אין קליידער, זאגט ער, איך בין אין די קליידער עס עס, אבער איך בין אלץ דער וואס איך בין געוועזן, און אן עלטערע מענטש. וואס פאר א קליידער האט ער פריער געהאט? ער האט געהאט ווערמאכט קליידער, און נאכדעם האט מען געטוישט אז ביי אלע העפטלינגען מוזן זיין עס עס, סאו האט ער געטוישט די קליידער, האט ער מיר געזאגט, זאגט ער, איך האב געטוישט די קליידער אבער דאס מיין הארץ איז אלס דאס וואס איז געוועזן נעכטן. סאו דאס איז געוועזן די דארט ווען זעמער אוועק געגאנגען זעמער שוין געקומען אויף ווען זעמער אנגעקומען זעמער האט מען אונז איינוואגאנירט און צוריק אין וואגאנען און זעמער געקומען אויף עבנזי, דארט זעמיר געפארן א מער ווי א טאג, זעמיר דורך געפארן געדענק איך טשעכיי, סטארא פאקא, דארט האט מען אונז געווארפן, די טשעכן האבן געווארפן אין די וואגאן אריין ברויט, אין יעדער וואגאן האט מען געווארפן ברויט, ס'איז איבערן געפארן אונטערן אויף א בריק, אונטער די בריק האט מען אונז געווארפן ברויט. מענטשן האבן געכאפט, מ'האט געריסן, עס איז הונגער געוועזן יעדער, און זעמיר. אנגעקומען אויף עסטרייך. זענען אנגעקומען אויף עסטרייך האבן זיי אונז געפירט דורכן דארף אין אזא שטעטל, יעדער האט אונז אנגעקוקט ווי א דאס וואס מען ברענגט אונז אהין, סאו דארט איז געוועזן די זעלבע ארבעט, האט מען אויך געבויעט די, געמאכט טונעלן האט מען געבויעט און מען האט געמאכט די, די בין איך, האב איך מיך געמאלדן אז איך בין שוין א, איך, א ספעציאליסט, איך קען שוין מאכן railroad. בין איך מיך דארט געארבעט ביי די פירמעס און איך בין געווען א גוטער ארבייטער, אבער אויף די וואגאנען ווען אונז זעמיר געפארן האב איך אפגעפרוירן די פינגער פון מיינע פינגער פון די פיס, און דאס האט ווען ס'איז געווארן ווארעמער אביסל איז געווארן זייער שווער, ס'האט זיך געמאכט וואסער דערין, און כ'האב נישט געקענט גיין. סאו בין איך געקומען אויף דער ארבעט, איך האב נישט געקענט גיין, זאג איך פארן פארן ארבעטס דער וואס ער איז דארט, זאג איך קוק אן, איך קען נישט גיין, זאגט ער ווייסטו, זאג איך וואס, נעמסט א נאדל, לאז ארויס דאס וואסער און לייג אויף דער זון, זאלן צוטריקענען, ס'זאל צובראטן דיך. איך האב אזוי געטון, ניין, איך האב מיך געשטעלט און געלייגט אויף דער זון בראטן די, ארויסגעלאזט דאס וואסער און ארויסגעשטאכן, האט מיך דערזען א עס עס, די, וואס טוסטו דא? איך האב נישט געזאגט, איך קען נישט זאגן גארנישט, האט מיך נישט געפרעגט גארנישט, האט מיך אריינגעברענגט אין צוויי יאר האבן מיך געגעבן 25 און איך זאל ציילן, האט מיך אזוי געשלאגן, איך האב נישט, כ'ווייס נישט וואס דאס, נאר האט מיך גענומען בארוועסערהייט, כ'האב נישט געהאט די שיך אויף מיר גארנישט, און מ'האט מיט מיר א ווארף ארויסגעגעבן, דארט איז געווען אזא בלאטע, דארט בין איך געבליבן ליגן. מיר דארפן בייטן דעם טעלעפאן. Tape number 4, interview with Mr. Kalman Shlomovich. איר האט גערעדט וועגן ווען מען האט אייך געשלאגן. ווער האט דאס געזען? קיינער האט נישט געוועזן דארט. צוויי אפיצירן האבן מיך געשלאגן, איינער און צוביסלעך אנגעהויבן איינער, ווען דאס איז אויפגעהערט האט ער דער צווייטער, איך געדענק איך האב געציילט אפאר ביז פינף זעקס, ווייטער האב איך נישט געציילט, און מען האט מיך ארויסגעווארפן, האב איך נישט געקענט מער זיין אויף זיצן, נישט ליגן, נישט גארנישט. אויף דער נאכט ווען מען איז געגאנגען פון דער ארבעט אוועק, געוועזן מיינע חברים וואס מ'האט געארבעט צוזאמען, כ'ווייס נישט ווער פונקטליך, האבן גענומען אויף אזעלכע העלצער, דאס מיך ארויפגעלייגט און מ'האט מיך אריינגעברענגט אין אין לאגער אריין. געקומען אין לאגער האט מען מיך אראפגעלייגט, זענען אוועקגעגאנגען יעדער כאפן וואס מען גיט אויף דער נאכט דאס עסן. איך בין געלעגן, געלעגן, איך האב נישט געהאט קיין ברירה, איך האב מיך אויפגעהויבן און אוועקגעגאנגען אין אויפן בעט, איך האב מיך אראפגעלייגט אויפן בויך און געלעגן. אינדערפרי איז אזוי, אבער דו גייסט אויף דער ארבעט, אבער דו גייסט אין רעוויר מעלדן זיך אז דו ביסט קראנק. סאו בין איך געקומען אינדערפרי בין איך געגאנגען ווייל האסט געמוזט ארויסגיין פון דעם פון דעם פון די באראקן בין איך געקומען צו א דאקטער וועלכער איז געווען זאג איך אים אזוי און אזוי איך קען נישט גיין אויף דער ארבעט איך בין אזוי צושלאגן דאס גיב מיר פריי א דריי פיר טאג אז איך זאל גיין זאגט ער איך קען דיר דאס נישט טון איך קען נישט געבן דיר. דער דאקטער איז געווען א דייטש צו א איד? איך קען נישט געבן זאגט ער ווייל אזויפיל מענטשן אזוי זיי פעלט אויס מענטשן אויף דער ארבעט איך קען נישט געבן קיין פריי דיר קיין דאס איין זאך קענסטו טון קענסט אריין גיין אין רעוויר אריין א רעוויר האט עס געהייסן איך האב זייער געוואוסט ווייל איך האב געוואוסט אין די רעוויר קיינער איז נאכנישט ארויסגעגאנגען פון דעם רעוויר. מ'האט קיין מעדיצין נישט געגעבן. מ'איז געקומען אין רעוויר, האט מיך אויסגעטון נאקעט, אראפגענומען אלעס, און מ'האט איר געגעבן א קאץ אייננעמער. ס'איז געוועזן. א וואס? אזא צוצודעקן זיך אזא. און דאס געמוזט גיין ווען מ'האט געמאכט ציילונגען אינדערפרי און אויף די נאכט א פיל האט געמוזט גיין ארויס האט מען מ'זאל ציילן דערפון. סאו דאס איז געווען זייער א שווערע דאס נאקעטערהייט, ס'איז נאך געוועזן א ס'איז געוועזן פסח צייט, פלעגן מיר זיך צונאמשטופן אזוי איינס אין אנדערן, פלעגן מיר נעמען דער דער ניעוויעם געוועזן א רויבער דארט דער דער האט ער פלעג ער זאגן ארויפגעכאפט דעם די פון אזא אויוון. ער האט א ווארף געטון צווישן די מענטשן, א חיה, און פרעגט, וויפיל האב איך געטראפן, וויפיל זענען טויט? מענטשן געוועזן דאס, אז געפאלן איז, איז עס ביידע געווען האלב טויטע. זאגט ער, ס'איז קיין פעלער, זאגט ער, איר גיין גיכער, ווער ס'איז דאס, וועט גיין גיכער אין קרעמאטאריום, איר גיין דערנאכדעם. עס איז געוועזן דארט, און פון דארט האט מען, אונז האבן אליין געזען, וויאזוי מ'האט געלייגט די מענטשן אויף די וואגאנדלעך. געפלאקט אזוי ווי הערינג, און איך האב צוגעקוקט וויאזוי מענטשן שלעפן נאך די הענט, ער דרייט מיטן מויל, פארשטייסטו דאס, ער איז שוין געפאקט אין דעם, געזען דאס איז אונזער לעצטער, בין איך געוועזן צוזאמען מיט מיין א קאזין, דער איז שוין נעבעך געשטארבן נישט לאנג, משה וואלף, זאגט ער מיר הער מיר אויס קלמן. דא איז דא א פלאץ איינער אויבן אויפן בעטל פון אויבן, די וועלכע זענען אין די בעטלעך ציילט מען דארט, ברויך נישט ארויסגיין, און דא האבן אונז איינעם וואס ער איז שוין טויט אפאר טאג, מען זעצט אים אויף און מען נעמט אויף אים די שטיקל ברויט. סאו דא די חברה, איך האב מיט זיי געשמועסט, זיי נעמען דיך אריין, אבער דו מוזט זיי צוגעבן דאס ברויט מיטן זופ וואס דו באקומסט, דארפסטו זיי געבן פאר זיי. זאג איך, אז איך וועל זיי געבן דאס ברויט מיט די זופ, וועל איך שוין נישט דארפן מארגן קיין דאס. ווייסטו וואס, איך נעם, איך גיב זיי אבער די זופ וואס זיי ווילן. קודם, זאגט ער, זאג זיי גארנישט, קודם קום ארויף. מ'האט נישט געטארט אליין ארויפגיין, דאס נאר וועמען מ'האט געלאזט. געגאנגען האט מען דעם טויטן גענומען אראפגענומען פונעם בעטל, ארויף אונטערן בעטל, און איך האב מיך דארט אריינגעזעצט, דארט זענען אונז געוועזן צוויי אין איין זייט און צוויי אין דער אנדערע זייט, די פיס האט מען געהאלטן נאר אזוי, און כאטש איך האב נישט געברויכט ארויסגיין, די חברה האבן געפארלאנגט איך זאל זיי געבן וואס איך האב זיי צוגעזאגט, זאג איך הערטס אויס, איך גיב אייך איינס און קוים האבן זיך איבערגעלאזט נאך אונז האבן גענומען איין טאג די ברויט און צום אנדערן טאג די זופ. און אזוי האבן מיר געווארט אונזער שורה אין קרעמעטאריום אריין. וואו איז דאס געווען? אין לאגער אדער אין רעוויר? דאס איז אין רעוויר געוועזן. אין רעוויר. יא. און ווער האט געפירט די קאמאנדע אז מען זאל אייך, ווער האט אייך געזאגט אז איר קענט דארפט גיבן זופ אדער? די מענטשן וואס זענען געזע וואס זענען געהאט דארט אינעווייניג, די האבן זיי איז האבן זיך געהאלטן דעם טויטן, פארשטייסט זיך, פלעגן זיי אויף אים נעמען דאס, האבן זיך צעטיילט מיט דעם די אלע פיר וואס זענען געזעסן דארט. אלע אידן? אידן, יא. האב איך זיי געגעבן איינמאל די זופ איין טאג און זיי האבן זיך צעטיילט, אזוי בין איך געבליבן דארט לעבן מיט זיי דאס, און דארט בין איך באפרייט געווארן אויף דעם אויף דעם בעטל. אויפן אנדערן בעטל איז געווען דער דאקטער פישביין, ער איז געוועזן אן אדוואקאט, און דער אדוואקאט איז געוועזן, ער האט געהאט אין אפיס האט ער געהאט באקאנטע וואס האבן זיך געלערנט אין פראג צוזאמען מיט אים, און זיי זענען געוועזן אין אפיס, און זיי האבן געזאגט, האבן אים געגעבן צו וויסן אלעס, דארט האבן מיר שוין געוואוסט אלעס וואס ס'טוט זיך, אז מ'גייט באפרייט ווערן, אדער די אמעריקאנער אדער די ענגלענדער, ס'איז געווען געמישט ווער ס'קומט אריין. איינמאל רופט ער מיך, זאגט ער, הער אויס קלמן, כ'האב באקומען א דאס אז די נאכט וועט מען באפרייט ווערן, אבער. דער לאגער פירער וויל אלע אריינפירן אין טונעל און וויל זיי אויפרייסן. סאו אז מ'עט קומען און מ'עט שרייען ס'אפעל יעדער מוז אראפגיין אלעס יעדער מוז אראפגיין זאל קיינער נישט גיין. און מ'האט זיך אזוי ווי איינער פונעם אנדערן פון די בעטלעך אזוי צוטראגן באלד אין פינף מינוט האט געוויסט יעדער. עס איז אזוי געוועזן ביינאכט מ'האט אנגעצינדען די לעקטערס און מ'האט יעדער ארויס מ'גייט אפיל מ'גייט ציילן. קיינער נישט געגאנגען. זיי זענען זייער ברוגז געווארן. איך בין געוועזן אויפן דריטן בעטל. איך האב אפילו ווען איך וויל גיין קען איך ממילא נישט אראפגיין. אבער זיי האבן גענומען און זיי האבן אנגעהויבן מיט די טושן מיט די ביקסן צו קלאפן, נישט שיסן, איי צו קלאפן מען זאל גיין ארויס. קיינער האט נישט געוואלט גיין ס'איז אלעס איינס מען גייט אים שיסן. סאו פון די ערשטע בעטל, פון וועלכס פונעם צווייטן בעטל, זיי האבן אויסגעהארגעט, אינדערפרי האט מען געטראפן ביי 600 מענטשן זענען געווען טויט, פון די וואס די, נאך אלעמען איז טונקל געווארן און זענען אוועק געגאנגען. ווען ס'האט אנגעהויבן צו צו באגינען איז געוועזן פון אויבן און איך ווייס נישט מיט וועלכן כח איך האב מיך אויפגעזעצט און ווייזט מיר קוק אן די לער די ווי מ'האט געהיט דעם לאגער ס'איז לער ס'איז קיינער נישטא זיי זענען אוועקגעלאפן ביינאכט און אויף דעם ארויף זענען אריינגעקומען שוין די אמעריקאנער צו די ענגלענדער אונז האמיר נישט געוויסט קיין חילוק. ס'איז געקומען דער יאסל מיט די מיט מיט עליען זיי צוויי ברידער די האבן געארבעט אויף דער קאך. זיי זענען געקומען צו לויפן צו מיר און זיי האבן געברענגט עסן, זיי האבן געברענגט א זאק מיט ברויט פאר דעם גאנצן דאס, ווער האט געקענט עסן? אבער ס'איז געוועזן, ס'איז געקומען די נורסעס און זיי האבן אונז געגעבן עסנווארג, כ'ווייס נישט וואס, נאר איך ווייס אזויפיל. ווען איך האב מיך אויפגעוועקט בין איך געוועזן אין ווייסן אנגעטונקען העמד, איך בין אין גן עדן, איך זעה קיינער, איך פארשטיי נישט קיין לשון, איך פארשטיי נישט ווער ס'רעדט, מ'גייט ארום אלעס אין ווייסן, דער אן א פיס, דער אן א האנט, נישט געהאט מיט וועמען צו רעדן, ווער וואו איך בין, אזויפיל האב איך א קוק געטון ביי דער זייט, איך זעה ס'איז אויפגעשריבן מיין נאמען, פון וואו איך קום, אלעס. געהערט ביי אונז אין לאגער איז ער נאך נישט געוועזן געוויס נאר זיין נומער, נישט געהאט קיין נאמען. ס'איז צוגעקומען פרעגן וויאזוי איך רעד, דארט איז נישט געווען קיין דייטשן, ס'איז געוועזן ענגלישע מיט אמעריקאנער, ס'איז געווען אן אונגעריש נורס וועלכע איז געוועזן מיט א דייטש דארט וואס זענען געוועזן אויכעט אין, און זי איז געקומען און זי האט מיט מיר גערעדט. אלץ אונגאריש, זאגט זי, פאר דיך נישט, דו ביסט שוין באפרייט. איך האב עס אפגעקוקט. די נאכט געדענק איך, מיין מאמע זאל זיך מיר האט זיך מיר גע'חלומ'ט אז דו ווערסט באפרייט, און דו ביסט געבליבן איינער לעבן. זי האט געברענגט א דאקטער, דער דאקטער האט געגאנגען און האט מיר מיינע פיס באשמירט אינדרויסן, מוזיק, מען טאנצט, ווער איך קען דאס, איך בין נאר געזעסן אויף א ווייכן דעם, איך האב נישט געקענט, אזוי האב איך מיך אונטערגעהאלטן ווייל די ביינער האבן מיך, איך האב נישט געקענט זיצן, עס האט מיך געהארט יעדע זאך. איז ער געברענגט דעם דאקטער, און דער דאקטער איז געוועזן א דייטשער דאקטער, זאגט ער, אז עס פארט זיך, איך בין, זאגט ער, איך ארבעט ביי די, די, צווישן די אמעריקאנער אין דעם, איך, זאלסט נישט מורא האבן, אלעס, דו וועסט נאך טאנצן, זאגט ער, אזוי ווי דער טאנצט. מ'האט מיר דארט, געווען דארט אין דעם שפיטאל, ס'איז אבער גארנישט געוועזן, כ'דענק. כ'האב געברויכט ארויס בין איך געגאנגען אין טוילעט און וויאזוי איך בין געגאנגען האט זיך מיר פאר דאס כ'האב געמאכט אלס קלענער קלענער אויף איינמאל האב איך א זעץ אראפגעגעבן עס איז מיר טונקל געווארן די אויגן איך האב נישט געקענט ווייטער גיין. האבן שיער נישט צעקלאפט מיך. געגאנגען דורך מענטשן וועלכע דאס האבן נישט געקענט מיט מיר רעדן, עס איז געוועזן מיליטער, האט מיך געברענגט, אראפגעלייגט אויפן בעט, געברענגט א דאקטער, און דארט מען האט מיך געברענגט פונעם זעקסטן מאי ביז צום איין און דרייסיגסטן מאי בין איך דארט געוועזן. דעם איין און דרייסיגסטן מאי האט געדארפט דער די מיליטערישע וואגאנען זענען געפארן ווייטער אוועקגעגאנגען, האט מען אונז צוריק געברענגט, נישט מיך איינעם אליין מערערע האט מען געברענגט צוריק אין לאגער אריין. איך בין אבער געווען נאך זייער שוואך. אין וועלכן לאגער? אין אויף עבנזי צוריק אין לאגער. דארט איז געווען א דיפערענט דעיס, דארט האב איך געזעהן די אלע יונגלעך וועלכע זענען געוועזן האבן געטויגט אביסל, וואס זענען געווען אין די קאכן געארבעט און וואס זענען געוועזן דעיס, זיי זענען געגאנגען מיט די געווערן און זיי האבן געארבעט מיט די וואס האבן געטוהן, זיי האבן געלאזט גראבן גריבער. פאר דאס געווען סאך מענטשן וואס זיי האבן אויסגעהארגעט און וואס זיי האבן נישט געהאט באערדיגט, האבן זיי געגראבן די גריבער און מ'האט זיי באערדיגט. סאו זעמער דארט געוועזן, דארט האט מען אונז שוין געגעבן עסן, ס'איז געווען פון אלעמען, האבן מיר געוואלט אהיים, ווי האט איר אהיים? ס'געווען אמעריקאנער דאס. האסט עפעס איינעם אין אמעריקע? קענסטו פארן אויף אמעריקע? איך האב, איך ווייס אבער נישט קיין אדרעס, איך האב נישט וועמען, איך האב נישט קיין טעלעפאן, איך האב גארנישט, איך ווייס נישט. איך האב געהאט נאך דעמאלטס א פעטער און א מומע האט געלעבט אין קליוולאנד. אבער איך האב נישט געוואוסט ווי זיי, ווי זיי געפינען זיך, די אדרעס איז געבליבן אינדערהיים. אונז האמיר געהאט מיט אים מיטגענומען אבער ס'איז געוועזן אין די פאפירן אבער דאס איז נאך אלעס איבערגעלאזט אין אוישוויץ. אזוי האט מען אונז געברענגט אין א אין א טשעכישע אונטערגעבער די האט מען אונז געברענגט אין א טשעכישן לאגער אויף לינץ אויך אין אין דאס געוועזן האט מען אויס דארט געוועזן טשעכן האט מען אונז אהין אריינגעברענגט. דארט איז שוין געוועזן אזוי זעמער געגאנגען ארום געגאנגען איז געוועזן א קאך און מיר זענען ארום געגאנגען ביז וואנט ס'איז נישט געקומען די אויטאס און מ'האט אונז געפירט ווייטער מ'האט אונז געברענגט אויף פראג. ווער האט אייך געבראכט? די טשעכן. טשעכן זענען געקומען מיט מיט אויטאבוסן מיט געלאדענטע דאס און האבן אונז געברענגט אויף פראג. און ווען מיר קומען אויף פראג האבן מיר א קוק געטון וויאזוי איך און מיין חבר מ'האט אונז אריינגעלייגט אין שפיטאל. געוועזן דריי פיר וואכן בין איך געוועזן אין שפיטאל אביסל צוגעקומען. דארט איז געוועזן קומען באזוכן טשעכן, ס'איז געקומען א פרוי איינע און זי האט זיך צו מיר דאס, איך זע אויס אזוי ווי איר זון וועלכער איז געהארגעט געווארן, און איך דארף זיין איר זון, און זי וויל מיך נעמען, וויל מיך אדאפטירן און זיין דאס. קודם האט זי מיך גענומען אהיים, האט מיך אפגעוואשן ווי א דאס, און אנגעטון מיך שיין. א טשעכישע איד? א טשעכישע, נישט קיין איד, נישט קיין איד, א טשעך, זי האט נישט געהאט, געווען איין אליין, און זי האט מיך אנגעטון, און זי זאגט, דו קומסט ארויס פונעם שפיטאל, קענסט וואוינען ביי מיר, און זיין מיין קינד. און איך זאג איר, איך ווייס וואס א פארמעגן אונז האבן איבערגעלאזט אינדערהיים, איך קען נישט בלייבן, איך וויל גיין אהיים, און דא ווייס איך וועגן דעם קאנטראקט, יענער וועט זעהן אז קיינער נישט געקומען וועט ער צונעמען דאס הויז, דער שליה. און אזוי איז געוועזן, זאג איך פאר איר הער אויס, איך גיי אהיים, איך גיי זעהן, זאגט זי מיר דו דארפסט נישט גיין זעהן, דו האסט נישט קיין מאמע, ס'איז נישטא קיינער פאר דיר, ווייל ווען ס'איז דא וועסטו געוויסט. זאג איך אלעס איינס, איך מוז גיין אהיים. מען האט מיר געגעבן די פאפירן אין פראג, און אזוי בין איך געפארן ביז בודאפעסט, ווייל אויף צו אונז האט מען נישט געקענט פארן, ווייל ס'איז געוועזן, דער טונעל איז געוועזן פארקלאפט פון די שלאכט הויז, קומען אויף בודאפעסט. אויפן וועג זענען מיר געשטאנען אין פרעשבורג, בראטיסלאווא, דארט איז געוועזן סאלדאטן, רוסישע סאלדאטן, כ'האב געהאט אביסל אנטועכץ וואס די האט מיר געגעבן זייער שיינע האב איך ווען איך פאר אין די צעגער לייג איך אריין האט מיר געגעבן אזא לאגיטש, כ'האב אלעס אנגעפארט, העמדער זויבער האט זי מיר געגעבן, אלעס האב איך געהאט. האבן זיי געמאכט א קרעוואל און אנגעהויבן צו שלאגן צווישן זיך די סאלדאטן. אונז זעמיר אנטלאפן, זיי האבן גענומען און זיי האבן אראפגעווארפן די אלע זאכן פון די וואס זענען געפארן, זענען געווען מערערע מענטשן, און זענען אויך אראפגעשפרינגען, זיי האבן צוגענומען, אזוי וואס איך בין אנגעקומען אויף בודאפעסט האב איך נאר געהאט אין די הענט דאס וואס האט מיר מיטגעגעבן עסן. מ'האט אונז געווארט דארט מיט א גרויסן שטראלוואגן מיט א פערד מ'זאל ארויפלייגן די זאכן. איך האב נישט געהאט וואס צו לייגן, כ'האב מיך אליין ארויפגעזעצט נאר מיט דעם אין דער האנט. און אזוי זעמיר געוועזן אין בודאפעסט, מיר געווען אין א שול, דארט איז שוין געוועזן אלע וואס זיך צונויפגעקומען, דארט האט מען שוין געוואוסט פון יעדן איינעם, ווער ס'איז אינדערהיים און ווער ס'איז איבעראל, ס'איז געווען היימישע מענטשן, היימיש צו דעם, געוואוסט ווער ס'איז שוין אין חוסט, ווער ס'איז שוין אין קאלאטשאווע, אלעס האט מען געוואוסט. מענטשן זענען ארומגעפארן און זענען געקומען צוריק, ס'איז געווען מענטשן האבן שוין געהאנדלט אין דער צייט, ס'איז געוועזן ערגעץ אין דזשוליי מאנאט. און אזוי האבן מיר זיך אויפגעזעצט אויף א צוג, מיר האבן נישט געקענט אויף א צוג, די צעגער זענען געוועזן איבערגעלאדנט זייער, כ'האב מיך אויפגעזעצט אויף א צוג פון אויבן, אויפן צוג פון אויבן, קיין זאך האב איך נישט געהאט, ארויפגעזעצט אומגעפארן. ווער איז געפארן מיט אייך? געפארן אסאך מענטשן. און איר האט עמיצן געקענט? דארט האב איך געקענט מענטשן אין דעם וואס זענען געוועזן צוזאמען אין דער שול, אבער איך ווייס נישט די, איך געדענק שוין נישט וועלכע די מענטשן זענען געוועזן. איך בין געקומען אויף חוסט, וואס איז אנגעקומען דאס געוועזן פונקטליך איינער האט חתונה געהאט פון אונז א קאלאטשאווער, איך האב געוואוסט דאס אז דארט אויף דעם בין איך געגאנגען, בין איך אנגעקומען האט מיך אפגעוואשן אפגעדעסט און איך בין אוועק געגאנגען אויף דער חתונה, איז געוועזן א זיי זענען איצטער אין קאנאדע וואלף און פון דארט אין חוסט איז געוועזן א קאך איז געקומען אין דער קאך, מען האט געגעסן, מען האט געגעבן צו עסן, מיך ציט אהיים, ווייל איך גיי אהיים. בין איך געגאנגען אהיים צו פיס, נאך אזא דאס, געגאנגען ביז דער פארטאג, דעם אנדערן טאג בין איך געגאנגען אויף דעם, ס'איז נישט געווען קיין אויטא, ס'איז נישט געפארן גארנישט, שוין פאר קאלאטשאווע איז געקומען א וואגן איינער האט מיך אויפגענומען און געברענגט אהיים. סאו בין איך געקומען אהיים איך אריין אין מיין הויז, זי האט מיך זייער גוט אנגענומען די זי איז געוועזן א סלאוואקישע די אלפאנס זאגט ער קודם וואס דערווייל האסטו דיין בעט. געמאכט א זויבער בעט, און דו האסט דיין בעטגעוואנט, האסט וואו צו שלאפן, זיין ביי אונז. אזוי בין איך אפאר טאג, כ'האב נישט געדארפט גארנישט, כ'האב מיך געפרייט. ווען איז דאס געווען? דאס איז שוין געוועזן פינף און פערציגער יאר. אין וועלכן חודש? דאס איז געוועזן אין אוגוסט. מיר האבן אהיים געקומען. האט איר געהאט נייעס וועגן אייער ברודער? נאו. האט איר געוואוסט וואס איז געשען מיט די גאנצע משפחה? דעמאלטס האבן מיר שוין געוואוסט ווייל עס איז געווען מענטשן וואס האבן געזאגט מיר זענען געווען צוזאמען מיט מיינע שוועסטערס, זי איז געוועזן אויך אין אן ארבעטס לאגער, נאר איינע איז קראנק געווארן און מ'האט זי געוואלט אוועק נעמען און זיי האבן נישט געוואלט, זיי זאגן זיי גייען אויך מיט איר, מ'האט אזוי נעבעך געהארגעט אלע, ס'איז דא דא אין דעם איז דא מענ פרויען וועלכע זענען געווען צוזאמען, אזוי האט מען זיי אלע דריי אוועק געפירט און מ'האט זיי געהארגעט, מ'האט נישט געוואלט איבער לאזן איינע די אנדערע. ווען האט איר זיך געקענט, ווען האט איר אויסגעפונען וואס איז געווארן מיט אייער ברודער? מיט אונזער ברודער איז בין איך אויסגעפארן הערשט אין. זעקס און זיבן און זעקס און פערציגער יאר. איך האב געשריבן אין רויטן קרייץ האב איך געשריבן אז דעמאלטס און דעמאלטס איז מיין ברודער אוועקגעגאנגען אוועקגעלאפן אויף דעם אויף רוסלאנד און איך ווייס נישט גארנישט דערפון און זיי האבן עס איבערגעשיקט אויף און מ'האט מיר געשיקט פון פון אין סיביר איז ער געוועזן, געשיקט פונעם קאורט א א דאס אז ער איז געאורטיילט געווארן אויף דריי יאר און געזעסן איז ער זיבן, געדארפט ארבייטער האט ער דאס, סאו ווען מ'האט מיר שוין געשיקט דעם אדרעס האב איך אים געשריבן, ער האט מיר צוריק געשריבן, און אין 47 יענער דעם פופצנטן איז ער אהיים געקומען. כ'האב געשריבן אין קאורט אריין אז וויאזוי דאס איז געוועזן וואס, סאו מ'האט אים אהיים געלאזט. ער האט נאך איבערגעלאזט אונטער זיך מענטשן וואס וועלכע זענען געוועזן. מ'האט זיי געאורטיילט פאר דעם ווייל זיי זענען אריבער די גרעניץ נישט ליגעל, זענען אנטלאפן. אין וואס איר דערציילט אונז אייערע איבערלעבונגען, וואס האט אייך געהאלפן אנגיין מיט אייער לעבן? ס'איז געוועזן אין לאגער געוועזן די אונזער רבינ'ס א זון טייטלבוים, ער האט אונז אסאך, און דער לאגער פירער איז געוועזן א איד איינער א אויסטרישער איד, ער איז געווען זייער א פיינער מענטש, ער האט געבעטן, ער האט געהאלטן אונז דרשות, ער האט אונז געבעטן מען זאל איינער פונעם אנדערן נישט צונעמען גארנישט, זאגט זאגט ער יעדער איז אין א סכנה, יעדער איז דעי, מען זאל זען ס'וועט זיין א סוף און איר וועט אלע זיין באפרייט, און ס'איז געווען א ערב יום הקדוש דרשה ווי ער האט אונז געגעבן פאר פאסטן, ער האט אנגעפארט אויפפאסטן א גאנצן טאג. ס'זענען געווען אפאר אזעלכע אונגארישע אידן וועלכע זיי האבן נישט געהאלטן גארנישט, זיי האבן פראטעסטירט פארוואס ס'איז נישטא קיין מיטאג, מ'ברענגט ארויף נאר וואסער, אבער דאס איבעריגע איז מערסטע געוועזן וואס זיי האבן וואס זיי האבן זענען ארויפגעגאנגען אויף דער ארבעט, און מ'איז געגאנגען אויף דער ארבעט און מ'האט געזאגט ער האט געהאט נישט א גאנצן עפעס א שטיק פונעם מחזור, און וויאזוי ער האט געזאגט, יעדער האט נאכגעזאגט אין די שורה, און מ'איז געגאנגען, און ער האט אונז געבעטן נאך זיינע ווערטער, קיינמאל נישט פארגעסן, ער האט געזאגט, ס'קומט פסח איז איך וועל נישט עסן זאגט ער קיין חמץ, אבער איך קען אייך נישט זאגן אז איר זאלט נישט עסן. איין זאך בעט איך איר באקומט דעם חמץ זאלט איר אויפעסן זאפארט איר נישט אוועקלייגן ווייל איר זאלט עס נישט זעהן, דאס איז זאגט ער. ער האט נעבעך טאקע נאך פסח איז ער אויסגעגאנגען און איז נעבעך געשטארבן. אונז זעמער אהיימגעקומען ווער ס'איז געקומען, אבער דאס רוב פון די ארבעטער וואס זענען געוועזן דארט וואס זיי האבן מיך געפירט ביים עוואקואירן זיך זענען נישט אהיים געקומען וואס זיי האבן געזאגט איך האב געוואלט נאר גיין מען זאל און ארויסטרעטן אויס דער שורה, איך האב געזאגט איך וויל מען זאל מיך ארויסשיסן איך טויג ווייטער נישט גיין, געווען דארט צוויי ברידער מיט א פאטער חיים און אלטער. קלמן זאגט ער אונז מיר קומען אהיים וואס מיר זאגן פאר דיין מאמע אז אונז האמיר דיך איבערגעלאזט ביז וואנעט אונז גיימיר זיי האבן מיך אנגעכאפט אונטער דער דעם זיי האבן מיך נישט געלאזט גיין ארויס איך זאל מיך איך האב געוואלט נאר איך האב נישט געוואלט ווייטער לעבן אבער אלץ איז געוועזן מענטשן וואס האבן מיך אונטערגעזעסן. דאס האט אייך געהאלפן? דען האב איך געזען דעם חיים'ן האב איך געזען מיט א שטיק ברויט אין מויל איז ער געשטארבן אונטערן דעם אין דארט אין עבנזי. דער פאטער איז געשטארבן האט נישט געקענט אריבער גיין דאס וואסער, און אלטער איז נעבעך אויך געשטארבן, אלע זענען זיי דאס זענען נישט קיינער נישט אהיים געקומען. ווי אזוי האט איר געוואוסט אז ס'איז ערב פסח אדער יום כיפור? האבן מיר אלעס געוואוסט. ווי אזוי? נו, מ'האט געהאט צווישן די שוחטים מיט רבנים מיט וואס, יעדער האט, אלעס האט מען געוואוסט ווען ס'איז פורים, האט מען געוואוסט ווען ס'איז, יעדע זאך האט מען געוואוסט, איינער פונעם אנדערן. מ'האט געדאווענט? אוי האט מען געדאווענט. מענטשען האבן געהאט תפילין? נא, איך ווייס, איך האב נישט געזען. ווער האט אנגעפירט, עמיצער האט אנגעפירט מיטן דאווענען? ווי האט מען געדאווענט? מען האט געדאווענט אין די שול, ווען מען איז געגאנגען אויף דער ארבעט, מען האט געדאווענט, מען האט אנגעהויבן איינער און דער אנדערער האט נאכגעזאגט, עס האט דאך נישט געהאט קיין, נישט געווען אויס וואס, יעדער האט געדאווענט און מען האט געזאגט וואס, וויפיל מען האט געקענט, וואס מען האט געקענט. וואס האט איר געטון נאכדעם וואס איר זענט ווען איר זענט אנגעקומען אין קאלאטשאווע און איר האט זיך אפגערוהט ביי דעם אין אייער היים? ס'איז געוועזן א לאנגע צייט וואס איך האב נישט געטויגט אויפהייבן פון אויפן בעט. איך בין געלעגן, דער האט מיר געגעבן עסן, און זינט איך בין אביסל אין צימער געקומען, אוועקגעגאנגען צו דעם מיהאל שאלין, איך בין שוין געוואר געווארן אז ער איז געגאנגען וויבאלד אונז זעמער אריבערגעגאנגען נאר די גרעניץ האט ער שוין אויף זיך איבערגעשריבן דאס גאנצע הויז, ער האט אלעס איבערגעשריבן אויף זיך, נו וויאזוי האסטו דאס געקענט טון, דו ווייסט דאך אז דו האסט פאר אונז גארנישט געגעבן, דו האסט פאר אונז נישט גארנישט גענומען, אונז איך דיר איך האב דיר געברענגט דעם קאנטראקט, סאו וויאזוי? זאגט ער הער מיך אויס קלמן, צווישן פיר אויגן, איך ווייס און איך, אבער דו ווייסט אז דו וועסט אוועק פארן, אוועק פארן אויף איזראעל צו אויף אמעריקע, וועסט דאך עס ביי מיר איבערלאזן, פארוואס זאל עס נישט בלייבן פאר מיר אז די מאמע האט געוואלט אז ס'זאל זיין פאר מיר. זאג איך הער דיך אויס שאול מיהאל, איך קען דאס נישט טון ווייל מיין ברודער איז אוועקגעלאפן אויף רוסלאנד, ער וועט קומען אהיים און ער וועט נישט וויסן, ער ווייסט פון דעם גאנצן גארנישט און ער וועט נישט האבן וואו צו זיין, סאו דו מוזט דאס מיר צוריק געבן. מיר דארפן ווידער בייטן דעם טעיפ.